Helo a chroeso I Barc Pontypool. Mae hi'n lle anodd I ddod. Dim ond dwywaith mae pwlau wedi colli fan hyn yn y gyngrair yn oes Super Rygbi Cymru. Felly tybed beth sy'n ei hi'n gymaint o her i'r ymwelwyr. Mae Pontypool wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. Pontypool Park yn fortress. Mae'n lle anodd I ddod I ffwrdd gyda buddugoliaeth. Marcus Jones yn dod I Pontypool ar y blaen. The atmosphere is great, no matter how bad the weather is as well. Scott Matthews! Ond i'n drysto! Ond I ma fe! Mae corffoedd grathiol iawn, mae llawer ohonyn dod mas i'n cynnig i'r tîm sy'n lle anodd iawn I chwarae. Pac mawr a mae'r dorf ar eich pennau chi, mae fe'n lle anodd I fynd. Meek sy'n ffigio yn bylchu am gais a phwynt bonus i'r tîm gartre. Mae'n lle dwi'n hapus I chwarae a ddim angen teithio I. Yn ogystal â chryw S4C y diwyniad o Aberafan sy'n ymweld â Barc Pontypool heno yn llawn hyder ar ôl buddugoliaeth mawr dros rygbi Gogledd Cymru ddydd Sadwrn. Ac er record cryf gatre, mae pwlau eistedd yn seithfed gyda tair fuddugoliaeth o'i 6 gêm. Y porthmyn o lan ymdyfru sy'n arwain y ffordd, y mwa gêm yn llaw gyda Glenebwy sy'n ail. Fe nath Cysnewydd sicrhau buddugoliaeth gyntaf ddydd Sadwrn yn erbyn neb llai na Glenebwy, ond maen nhw dal ar y gwaelod ar hyn o bryd. A ymwelwyr heno, Aberafan, yn bumed fel mae'n sefyll, ond faser buddugoliaeth heno yn symud nhw i'r trydydd safle. Na, maen nhw chweched yn yr ymwybyned am y tro o leiaf, dwi'n methu cyfri. Ond dyna ni, gall digon newid erbyn diwedd y noson. Mae'n lle anodd, ond mae'n lle angerddol hefyd, Pontypool, a ni wrth ein boddau I fod mae heno yng nghwmni cyn-gapten Cymru, Sioned Harris, a mewnwr Cymru, Ciren Hadi. Gwerthfawrogi dy amser di'n fawr, Ciren, achos mae'n wythnos prysur. Mae'n wythnos gyffroes hefyd. Oes newydd o dan Steve Tandy. Be mae fe, be mae Matt Sherrett, be mae Danny Wilson I dod, a sut mae pethau mynd? Ie, mae pethau wedi bod yn wych wythnos ma. Mae wedi bod yn neis cael cysylltu ar chwaraewyr ar y fforddwyr newydd a beth ni wedi sôn am beth ni'n trial adeiladu ar gyfer y tymor a ni'n disgwyl mlaen ar y cwbl o wythnosau nesaf sydd I ddod I cael adeiladu a beth ni wedi gwneud o'r blaen. A canolbwyntio ar y rygbi dwi'n siŵr, achos mae digon o ddadlau, digon o drafod wedi bod oddi ar y cae. Cyfnod cythryblus, sut wyt ti'n delio gyda fe? Sut mae Steve Tandy yn rheoli pethau? Ni gyd ni'n siarad am beth sy'n bwysig yw'r rygbi ar y funud. Ni gyd ni wedi bod yn positif iawn yn beth ni'n trial siarad am beth a beth ni'n trial cael mas o'n gilydd a ni gyd ni'n disgwyl mlaen eto i'r cwbl o gemau sydd I ddod. Ie, bydd mwy drafod am y dyfodol yn ystod yr egwyl, ond at gêm hyn o Sioned, achos ni'n gwybod bod y 6 ucha yn mynd yn syth drwodd I rowndiau terfynol ar ddiwedd y tymor, felly mae momentum yn bwysig, Pontypool yn seithfed ar hyn o bryd. Cysondeb sy'n angen yn nhw? Ie, fi credu ni. Mae'r ddoi tîm yn weddol tebyg, really, gyda'i canlyniadau nhw hyd yn hyn. Mae'r ddoi tîm wedi ennill 3 gêm, colli 3 gêm, ond fi'n credu beth sy'n bwysig I Pontypool yw ennill y gemau cartref nhw a cymeryd mantes o'r gemau cartref fel ti sôn. Maen nhw'n chwarae yn erbyn Aberafan hyn o sydd yn y 6 safle, un safle uwch nhw. Felly, wrth gwrs, mae gêm hyn o'n hynod o'r fantol I ddoi dîm, ond wnaethon ni clywed y chwaraewr yn chwarae ar ben y rhaglen fyna bod nhw'n moyn wneud Pontypool yn ffortress a bod nhw'n lle anodd ddod I wario. Felly, mae fe'n bwysig bod nhw'n cymryd buddugoliaethau yn y gemau cartref nhw. Ie, Aberafon oedd y ranbarth y gwelch, Ciren. Nawn ni ddadansoddi chwarae nhw yn y man, ond edrych mlaen I weld nhw mynd yn gyffredinol. Maen nhw'n sgori lot o ceisiau dda tymor ma. Maen nhw'n trial symud y bêl na'n bwyty. A y ffordd maen nhw'n trial wario'r gêm, maen nhw'n trial lledu'r pêl, felly bydde bach yn anodd heno falle achos yr ymodau, ond disgwyl mlaen I weld nhw. Gadewch I ni droi ein sylwdau at tîm y diwyniad, yr ymwelwyr heno sydd wedi dod I Barc Pontypool. Dylan James yn dechrau fel pen rhydd, rhan o'r gwylch, ac yn bwerus iawn yn y sgrym. Yn debyg i'w dada, Paul James. Charlie Thomas yn dechrau yng Nghrys Rhydeg am y tro cyntaf tymor yma, yn gyn y chwaraewr Academi'r Gwelch, chwaraewr creadigol iawn sy'n gyffroes I wylio, a mae Corey Lewis Jenkins ar yr asgell. Nid yw wedi bod yn rhan o'r Gwelch at ddiwedd tymor diwethaf. Gwneud ei y mwyaf o'i gyfle fe fan hyn, 12 cais mewn 26 gêm I Aberafan, ac mae'n sylwebydd ni heno Owain Gwynedd gyda'r prif hyfforddwr Jason Hyatt. Yeah, do you have Jason Hyatt, and I'm sure Jace, like me, you're glad the rain's keeping off at the moment, but take me back to the weekend beating RGC. It must have given you a lot of confidence coming into this one.
Yeah, I thought our scrum and our set piece work was outstanding. You know, it was difficult again. We seem to be playing in tough conditions most games this year, but we managed the wind, I thought, really well. Went in with a good lead, 26-21 at half-time into the wind. And I thought we showed some nice maturity then going into that last 5 minutes, you know, where RGC sort of had a bit of a revival. But I think, for me, the game was won in the last 10 minutes. In the first 20 minutes of the first half, with our scrum dominating. Interestingly, RGC made changes late in that first half, and I thought that spoke volumes of our scrummaging performance. It's 3 wins from 6. Are you a glass half full or a glass half empty type of guy? I think it's pleasing because more than the just looking at the wins, we're playing some really nice rugby, especially in attack. We've scored some lovely tries, and we seem to be putting sides under a lot of pressure, especially from open play. So, 3 from 6. I think I'd prefer to be 6 from 6, but 3 from 6 is acceptable. Well, good luck tonight. Okay, thank you for the chat. Chris Davies neibio fanna yn trio tynnu coes, mae o wedi ymlacio ar gyfer hen yma hefyd. Lle anodd yn draddodiadol wrth gwrs i ddod fan hyn, Parc Pontypool. Gwilym Evans dal allan ar y cae yn cnesu fyny. Ond seren y gêm yn erbyn rygbi Gogledd Cymru, mae'n rhaid bod chdi'n falch efo'r perfformiad di. Ie, oedd e'n gêm cyntaf nôl, felly i Aberafan blwyddyn mas, ond nes i mwynhau, oedd e'n ar y deg, oedd i'n chwarae rygbi rili dda, so oedd e'n a thi cael y canlyn yn y diwedd, so nes i mwynhau'n fawr. Ie, ti di'r captan hen yma. Faint o les mae chwarae Aberafon i wneud i dyrfa rygbi di? Ti'n dal yn ŵr ifanc. Ti'n cynrychiol i'r gweilch rhyw bythefnos nôl yn Glasgow, dros y ha hefyd yn byn Exeter. Faint o les mae wedi cael ei chwarae yn y byn dynion calad yn y Super Rygbi di wneud i chi? Mae wedi bod yn enfawr fel blwyddyn diwethaf, blwyddyn cyntaf fi'n chwarae erbyn dynion, a nath fel hyfforddwr wedi cyfnogi fi'n mawr i fel chwarae pob wythnos. Ti cael bach o gysondeb wedyn, a nes i teimlo bod chwarae rili dda blwyddyn diwethaf. Mae wedi dod â cyfleoedd newydd fi, a nhw dal i cefnogi fi. Felly, fi'n methu fel ffolto Aberafon, mae nhw wedi bod yn arbennig gyda fi, a fi'n apus bod nôl a chwarae gyda'r boes. Felly, fi'n cael bach o fel cydbwys rhwng y ddau ar hyn o bryd, felly fi'n edrych mlaen eto. Falch i gael chdi nôl, pob lwc yn yma, gobeithio gyda'n llygad ddi arall. Da iawn, pob lwc, joia. Mae un o flaen ysgellwyr y gweilch wedi mynd o chwarae Aberafon i'r llewod. Jack Morgan, wrth gwrs. Dyn ni ddim yn rhoi yr un pwysau ar sgwyddau y bachgen yma. Mae'n dipyn o dalent, Sioned. Odi mae mae fe dal yn grwtyn ifanc fe, o'n 22 mlwydd oed, ond mae fe jyst wedi bod yn wir gyffeiliad i Aberafon eleni, fel ni'n gweld fan hyn, y sgiliau trafod e. Mae fe'n hynod hyderus gyda'r bêl yn ei ddwylo ac hebddo fe, mae fe'n gadarn gryf dros y pêl, mae da fe natur a cymeriad rhif 7 naturiol. Ac wrth gwrs mae'r cyflymder mewn golym a'r llinell cais. Mae Mark Jones hefyd wedi gwobrwyo fel enni, dath off y fainc yn erbyn Glasgow. A fel nes ti sôn, mae yna dipyn o chwaraewyr talentog o'i flaen efo yn y gweilch, ond colled y gweilch gyffeiliad Aberafon pan mae fe'n iach a gallu wara. Ie, Jack Morgan, Harry Dave. Gymaint o ddymder yn dy ranbarth di, Ciaran. Sut gymeriad yw e o gwmpas y lle? Ie, mae'n wedi dod mewn, mae'n wedi bod yn gret, mae'n dysgu trwy amser, mae'n eitha ffodus gyda rhywun fel Jack, mae'n dysgu un o chwaraewyr gorau'r byd, ond mae'n digon o egni dy fe, mae'n dysgu pob dydd, mae'n dod mewn i pob sesiwn ymarfer, mae'n cadw gwella, felly fwy o gêm oedd mas eisiau yna fe, gan i weld beth mae'n wneud. Right, wel, y tro diwetha, nath y ddau dîm yma gwrdd Aberafan a tha hi o 26 i 24. Dim ond 2 bwynt oedd ynddi. Y cais yma yn un allweddol, y giclet draws gan Charlie Thomas yn ffeindio Rhys Thomas ar yr asgell y gêm yna. Nôl yn mis Ebrill, ond mi fydd Charlie Thomas yn gobeithio lliwio'r chwarae yn yr un modd heno. A dyma'r tîm fydd yn gobeithio, wel, am gwelliant heno i Pontypool. 4 draig ifanc yn dechrau pwle. Owen James yn dechrau fel prop Pentin. 7 cap i Gymru dan ugen a 2 gêm rhanbarthol i'r reigiau yw enw fe. Evan Minto ar y flaen asgell, 9 cap i Gymru dan ugen yn barod. Allith e ychwanegu rheini falle blwyddyn yma gan fod y dal ddim ond yn 19 oed. A Iwan Rosa yn gefnwr, 24 mlwydd oed nawr, 26 gêm i'r rhanbarth iddo fe yn y 2 tymor diwetha. O'n i'n mynd i sôn am ddraig arall, Morgan Lloyd. Darbenigedd di fel mewn o'r Ciaran, beth ti'n neud o'i steile? Ie, mae'n rhywun cyffroes pan mae'n cymryd y bêl a mae'n cymryd pobl arno. Welwn ni fe cwpl o weithiau'r dreigiau tymor diwetha. Fi'n credu warydd yn dda pan gathai'r cyfle, ond mae'n mynd i fod yn galed. Yn ywedig yn y gyngor yma, achos yr ymodau a stwff sydd i ddod heno. So beth sy'n bwysig i fi heno, fel mae'n felly reoli'r gêm gyda'i hyneri arall.
wario tiriogaeth, ond yn amlwg mae'n felly wneud beth sy'n lot o pobl arall yn gallu wneud. Mae'n felly sgori ceisiau, mae'n felly wneud pethau digwydd mas o dim byd, ond lot o brofiad sy'n siarad fe a digon amser, a mae fe mae'n wario'r dreigiau, felly bydd pwynt o fe profi yno. Ie, beth yw ei brif sgilau fel mewnwr? Mae'n bywiog iawn, rhai falle cicio cryfder, rhai eraill y weledigaeth. Ie, mae fe'n disgwyl fe redor ydw e, fi'n credu fe'n pwerus, mae'n cymryd pobl arno, mae'n disgwyl fe'n sgori ceisiau tro amser. Mae rai beth i'n gwneud swm bach o popeth, fi'n credu nawr yn y gêm, yn ymwedig y ffordd mae'n mynd gyda'r cico, paso, popeth, a reoli'r gêm, ond mae popeth y fe i wneud cam nesaf na fi'n credu. Ie, ni wedi sôn mai 50% yw'r record nhw, ennill tair, colli oedd ei hanes nhw wythnos diwetha yn erbyn Caerdydd o 31 pwynt i 3. Beth sy'n angen gwella? Wel, twyd beth sy'n siomedig yw fel wnaeth nhw colli yn erbyn Caerdydd, nath nhw ddim sgorio dim ceisiau. Fel ni'n gweld fan hyn, maen nhw'n ildio nifer o ceisiau o'r safle gosod o'r sgarmes symudol, felly fi'n siŵr bydd hwnna'n elfen o'r chwarae bydden nhw'n edrych i tacluso lan mae hyn, ond wedig gyda ffordd o'r Aberafon yn dweud yn barod, mae fe'n balch iawn gyda fel maen nhw yn defnyddio'i safleoedd gosod i ymosod. Right, wel, ni wedi clywed barn Sioned Harris a dadansoddi Sioned Harris ar y gêm yma. Mae'r prif hyfforddwr Tom Hancock gyda ni nawr. Tymor cymysglyd, dechrau ddawol yn erbyn Abertawe, wedi dod nôl mewn iddi yn erbyn y Quins. Beth fath o le yn erbyn Caerdydd? Ie, Sioned yn llygad i lle o ran safle gosod, ardal y daclon ni'n ail i Gaerdydd ar y dydd. Mae'r dau na'n ardal rili mawr yn y gêm. Os ti ddim yn cael y doi beth na'n iawn, mae'n anodd iawn i adeiladu unrhyw beth o safon o ran pwysau ar y gwrthwynebwyr. O ran y tymor hyd yn hyn, cymysglyd anghyson, un neu ddau perfformiad rili da, un neu ddau rili gwael. Beth ni'n edrych amdano hyn yw gorffen y bloc ar nodyn positif, ennill 4 mas o 7, dyw e ddim yn wych, ond dyw e ddim yn disaster fel petai, ond mae eisiau ni wella. Mae 8 newid y ti heno o'r tîm nath chwarae yn y Gaerdydd. Oeddi hwnna newidiadau tactegol neu perfformiadau personol, neu falle edrych i targedu'r gymau cartref yma? Cymysgedd rili, gwbl o anafiadau, rai o chwaraewyr ar gael wythnos ma o ddim ar gael wythnos wetha, a wedyn hefyd yn chwarae di sadwn a troi'r gêm rown yn gyflym i nos Iau. Weithiau, e wastad yn rhan o'r cynllun i gael newid rai fe bod ni'n dod â sgwad eitha ffres mewn heno. Ar y modau sy'n dod un o Tom, ni'n gweld yn glaw yn dod lawr, mae'n bach o gwynt mas, a newid y ffordd chi'n war ar gêm. Ie, oedden ni wedi paratoi ar gyfer hwn, beth ni'n gweld ar yn dod mewn. Bydd rai ni'n credu tynhau'r gêm, weithiau bydd yn rwyddach falle ddim i gael y bel mewn rai mannau'r gêm eddi, a bacio'n gêm gicio, yn gêm amddiffyn ni, a cwrs o'r bel. Pan ni yn cario'r bel, fi wedi siarad i'r bechgyn amdano fod yn rili gywir, a na i siŵr bod y bel ddim yn tasgu mas o ardal y dacl a lleihau faint o gamgymeriadau gwalla sy'n yn ein gêm ni. Sa'n siŵr os bydd yn gêm bert, ond dyle fe fod yn siwto cefnogwyr Pontypool, maen nhw'n mwynhau y math yma o beth, a byddai'n siwto tîm ni hefyd. Ie, gair am y cefnogwyr. Cefnogwyr ffyddlon, neu dyn nhw'n nuts? Ffyddlon. Maen nhw'n i fod yn deg, maen nhw'n cefnogi ni trwy popeth wastad wedi yn y blynyddoedd le o'n i yn yr is-gyngrair a ffili do lan oedd y cefnogaeth a rifau'n gret. Maen nhw'n gallu fod yn eitha berniadol pan maen nhw ddim yn cael beth nhw'n disgwyl, ond maen nhw wedi cael traddodiad lan fan hyn o safle gosod o chwarae cadar yn ardal dacl, a pan ni ddim yn dangos falle gwir gallu ni'n ardaloedd yma, maen nhw yn mynd yn siomedig a maen nhw'n cael ni wybod, ond ffyddlon iawn. A ti wastad yn croesawu'r sylwadau yna, dwi'n siŵr, Tom. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Joia heno, a gewn ni sgwrs gyda ti yn ystod y gêm neu wedi'r gêm, ond dyma ni, mae'r amser wedi dod. Amser ar gyfer y gic gyntaf ac i ymuno yn tîmau sylwebu. English language commentary is available with Dave Rogers and Kieran Hardy, Owain Gwynedd a Sioned Harris sydd gyda chi yn y Gymraeg. Noswaith dda, a chreis y cynnesu rownd 7 Super Rygbi Cymru ac i Barc Pontypool Aberafan yr ymwelwyr. Y ddau dîm yma wedi cael cychwyn cyfartebol i'r tymor, chwarae 6, ennill 2 a cholli 2. Chweched yn erbyn 5 ydy hi. Felly brwydr canol y tabl am yr enillwyr yn taflu hynna'n i fyny teg at y 4 ucha. Dyna di'r gobaith be bynnag erbyn ddiwedd y dydd. Ac dwi'n siŵr efo'r record arbennig pwlwr yma. Dim ond wedi colli 2 waith yn hanes Super Rygbi Cymru. Bydden nhw'n llawn hyder ar tomen ei hunan. Ac o bosib yn draddodiadol efo'r glaw yn chwyrlio i mewn. Bydd y cae trwm, bydd yn allan datblygu yn hwyrach yn y gêm o ffafriaeth i'r tîm cartra wrth i'r ymwelwyr y dewiniaid ddod i'r cae. Maen nhw wedi paratoi i chwarae mewn lleoliad bygythiol, calad, anodd.
Fel mae'r sain yn cael ei grancio i fyny. Dyma ni, Pooler. Yn dod ymlaen. Ac fel mae Pooler yn dod i maes, gadewch ni edrych ar y tîm ata. Mae Tom Hancock wedi gwneud 8 newid i'r tîm gollod yn drwm i Gaerdydd. Mike Herbert, yr wythwr ar ei 8fer tymor yn arwain y pac. 4-30 cychwyn Morgan Lloyd, Iwan Rosser, Owain James ac Evan Minto. Dan Hill, Iwan Burrows a Pat Lewis ydy'r unig 3 sydd wedi ymddangos ym mhob gêm i'r clwb eleni. Ond y disgwyl y fainc profiadol a phwerus ddod ymlaen nes ymlaen. Scotty Matthews a Morgan Allen y ddau fydd yn creu argraff. Ac i Aberafan hefyd wedi wneud 8 newid. Scott Delnefo newid hwyr efo Joe Gage yn camu fyny o'r fainc. Charlie Thomas y cychwyn o maswr am y tro cyntaf tymor hwn. Corey Lewis Jenkins a Scott Whitlock y ddau yn yr olwyr yn cadw'r un crys yn dilyn tipyn o aildrefnu yn y llinell ôl. Marsh, Evans ac Ashton Evans yn unig 3 yn y pac sydd yn cadw ei lle ar ôl fuddugoliaeth yn erbyn y gogleddwyr. Mae dyma'r dyfarnwr. Angen un profiadol. Ond dyn ni wedi cael un Craig Evans. Dwi'n hofio glymu i shorts. Ac Pontypool fydd yn cychwyn y gêm. A dyn ni'r gic gyntaf gan Meek. Yn chwarae o'r chwith i'r dde. Yn y crysau traddodiadol gwyn. Dia Coch. Aberafan sy'n derbyn yn y Coch a Di. Gobeithio am gormod o fod nes ymlaen ac allan y crysau ma'n allan profi y llygad. Ond fydd y tactegan yn sicr wedi newid yn yr 10 munud chwarter awr dwytha efo'r glaw yn tywallt i lawr y gêm gicio. Am bod yn arf. Ar hyn o bryd. Y ddau dîm yn cymeryd i amser. Wedi arfer efo'r amoda. Mae yna ar gyfer Morgan Lloyd, codi ben. Mae'n uchel i'r awyr. Bach rhy bell. Mae'n y dacl yn union sydd ar ei wrthwynebydd. Angen rhyddhau. Mae'n ddiffyn wrthithro i fyny. Felly'r gêm Dennis am gychwyn yn gynnar. Mae Sioned, dim ond allan bod ni'n cael blas o be fydd y gêm yr 80 munud nesaf mae oherwydd yr amoda yn benodol. Ie, fi'n cael ti'n iawn fyna. Ddoi dîm ddim ysau i orwhara hi'n ymwedig ar y model. Felly maen nhw'n treol mynd am y gêm tiriogaeth yn arbennig, falle i gorfodi'r gamgymeriad na. Ni wedi siŵr wedi gynhawdd colli'r gêm wrth trio rhedag yn ormodol. Felix Gilbert ar y fainc a Joe Gage wedi camu fewn i'r 15 cynta. Nodel yn efo. Dyn ni allan yng nghanol y pnawn. Ond diddorol gweld bod Joe Gage, y capten y clwb yn arferol, yn gadael y capteniaeth hen yma i Gwilym Evans. Ie, mae Gwilym Evans wedi bod gael y tymor arbennig ddo'n i wegar Aberafan. Ser yn y gêm wythnos diwetha yn y rygbi gogledd Cymru. Felly wrth gwrs o Joe Gage fod ar y mainc yn oedd am y gêm hyn yma newid hwyr, felly mae Gwilym Evans o'r teg wedi cadw'r capteiniaeth. Oedd yn profi Joe Gage yn rhan canolwr, di'n draddodiadol, dwi'n gwybod yn amryddawn, ond yn dactegol iddo fo, mae'n rhaid o wyliadwrus bod i leoli fo yn gywir yng nghefn y cae, yn enwedig pan mae'r gêm gicio mynd i fod yn un pwysig tu hwnt i reoli. Odi, mae'n fod yn her iddo fe, enwedig pan mae ddim yn safle naturiol e. A fe ti so, mi'n cael ei bydd ni'n gweld tipyn o'r gêm gico. Ni'n gweld efo na Aberafon yn defnyddio fe'n llwyddiannus. Morgan Lloyd yn cweit yn mynd digon gyflym o dan y bêl. Dyna pan mae gyda ni'r scrum gyntaf y gêm hyn o'ma. Kick-off. Yn mynd o blaen blaid y dewiniaid. Raiso'r heng flaen. Aberafan, Dylan James, George Merritt a Morgan James. 19, 22 a 22 i'w hoedranna nhw. A rhaid dymuno pen blwydd hapus i Merritt hefyd. Yn dathlu ben blwydd heddiw yma. Straight in ni. See that from the top. Dewch chi weld eto. I'n troi fewn ar yr ochr bella na. How many? Ie, mae fe'n mynd i fod yn anodd i gallu sgrymio'n effeithiol gyda'r modem yma fe'n yn bennig. Mysen nhw'n rhoi'r studs mewn yn drwm mewn i'r ca. Ond wrth gwrs mae Aberafan yn hynod
o hyderus wrth os y diwethaf yma mewn ei safleoedd gosyn nhw, bydden nhw'n digon bodlon ennill. Y cic cosp na yn y sgrym, a'r nawr mlaen i'r sgarmau symudol sy'n bod yn hynod effeithiol iddyn nhw. Yn siŵr bod Aberafan wedi astudio'r tapia yn y dyddiau dwytha, gweld Pŵler yn diodda yn yr ardal yma, ond lledu'r bel ma'r ymwelwyr Gage yn derbyn y dacl ar bas, dadlwytho dan bwysa, ond mae wedi mynd allan i'r chwith i Corey Lewis Jenkins. Hold, push. Aberafan wedi dod â'i allu ailffurfio y blaenwyr yn rhoi cynnig. Y ffug-rediad yn cael ei daro i lawr. Boys, accidental, he couldn't avoid being touched. Scrum, Pontypool ball. Kicked it into his own man. Aberafan bach allan ei o gofyn rhy gynnar o'r sgarmau symudol na. Weddol yn iben fyna'r cymalau ymosod gan Aberafan. Ond fel nes ti sôn, os mae'r sgarmes symudol na'n mynd yn ei flaen, y peth gorau i wneud i cadw yn y sgarmes. Cadw yn dyn o dan siwmper y blaenwyr yma nhw'n dweud. He sets up, you adjust to him, it's his ball. Just cael gorfodi rhywbeth o ddim mlaen fyna, Charlie Thomas. Faint o herfydd hwn i Charlie Thomas yn cychwyn am y tro cyntaf tymor yma yn Alla gweld tre hawlio'r Chris Deg na. So Pontypool yn lle hawdd i ddod am dechreuad cyntaf ti yn safle'r maso rhywun. Ond dyma fath o gemau sydd yn siap o ti fel chwaraewr. Dyma fath o gemau beth ti'n cofio yn dysgu mwyaf o hwnnw. Steady. Sgrym well. Gan Pŵler. Glawd i ildio rhyw fymryn. Rhoi hanner cynnig i'r Edeg ar gic na dda. I godi'r pwysa. Mae hwnna'n cic arbennig. Opo Aberafan nôl mewn hanner ei hunain. Fe'n gwneud fan hyn. That was that. Iwan Evans fyna gyda'r cic yn effeithio gweld bod neb gytre yn safle'r asgellwr. Ac mae mesur y gic yn berffaith dros ei ben. Merit i'r tu blaen i'r ganfod Fox. Aberafan profi'r sgarmes symudol o ddechrau. Rhaid defnyddio. Felly Whitlock yn dod i mewn. Stay where you are, one. Stay where you are. Good, onside. Yn uchel. Rhy bell i gystadlu. Mae'r amddiffyn i fyny'r dacl dod i fewn gan Sam Jardin. Hold. Push in. Release. Abraham, release. Fawr y gyflymder ar y beo, felly y gic sy'n dod. Un hir lawr y cae. Gage yn disgwyl. Cyfle i godi ben, 2, 3, 4. Cris o'i flaen, o felly fawr o ddewis yn diri hwnna. Sydd nhw lawr y cae. 15, put him onside. Rose yn tynnu'r dyn cyntaf i fewn. Mae'r ystlis ddi agos. Bratiog. Pool on the line number. Rose nid fawr a ffafri Marcus Jones ar yr ochr chwith na. Na, dyma ti'n ni gael... Os ni cario ymlaen gyda'r game cic yna, fel wnaethon ni sôn, mae'r ddoi dîm yn tactegol yn mynd i cicio fe'n dan o'r mod yma'n trio gorfodi'r camgymeriad na. Ni clywed y cefnogwyr fan hyn yn erbyn ar eu tîm i ymosod i redeg gyda'r bel. Wrth gwrs, wrth gwneud hynny, mae rhaid sicrhau bod nhw'n cadw bel a ddim yn redeg allan i'r yslis. No advantage. No advantage really. Chwaraeon i flaen. A ni mewn traddodiadol bod yna fod y sgrym. Lle rhywun edrych ar y llyfr cyfreithiau ar yn rhannu. Stop. Rose, rwan, yr ochr dde, defnyddio gyflymder. A Pŵler wedi holli'r amddiffyn, dyma'r cyfle cyntaf. Dynion diri, oes angen pas arall. Morgan Lloyd am fynd i hyn. Sgôr cynta'r gêm. Pŵler ar y blaen. Cais wedi gweithio yn dda iawn fyna. Fy ni sôn efo ti Morgan Lloyd ar ben y raglen. Fod e mewn o'r hynnog o dylentog. Rhan o garfan y dreigiau. Tyd oedd yn y lle iawn. Man iawn, man cywir fyna fel pob mewn o'r dan rhedeg. Y llinell cefnogaeth da, just fan hyn. O da fe opsiwn tu allan iddo fe a tu fewn. Rhoed e mewn tu fewn fyna i Pat Lewis. A fe wedyn yn ffeindio Morgan Lloyd. Ac wrth gwrs mae hwnna'n dilyn cic oddi wrth Charlie Thomas. Felly llinell Aberafan, llinell am ddiffyn nhw ddim cweit yn effro. Ddim wedi cyrsio fe digon effeithiol.
A wedyn Iwan Rosso neu beth mae fe'n neud yn dda, pigo allan y gwagle, pigo allan y gwendid. A Morgan Lloyd drosodd am y cais cyntaf. Morgan Lloyd dangos cyflymder da. Ystyried Corey Lewis Jenkins o ddiolo. Trosiad. Wedi llithrio heibio'r postyn. Ond y cais yma wedi greu gan Rosser. Iwan Rosso neu'n dda fyna. Mae fe meiddi'r dyn cyntaf. Wedyn mae fe'n sgwaru lan i'r ail dyn sydd yn creu y tri yn erbyn una. Mae opsiynau naill ochr y llall dy fe. Sy'n cofio'n iawn, Rosser yn chwarae'r 7 bobochor i Gymru. Dwi'n meddwl ychydig flynyddoedd yn ôl. Yn gwybod sydd wedi giro dyn felly. Felly, pŵl yr 5, Aberafan dim. Pillars onside. Hughes. Backwards. Yn mynd am yn ôl. Pulled away. Dangos, mae angen bod yn effro na'r bob achlysur. Mae bod yn ofalus. Mae bel yn slick. Bod y glaw wedi peidio am y tro. Gage yn ei cholli hi'r gic drwad. Knock on. Na, fel Joe Gage yna. Camgymeriad cyntaf i'r gêm. Fel nes ti sôn dachlau yna fe, mae fe'n naturiol yn canolor. Tybed mae Pontypool wedi adnabod hynny. Sy'n ei dargedu rhywun dwys allan o safle. 12 fel rheol. Sy'n wedi bod yn y tîm ers rhai blynyddoedd i'ch bod yn rhan o garfan y gweilch sy'n cofio cyn hynny am gyfnod. Jyst gweld un am fyna bach gormod. O flan y bel wedi cyrraedd y pwynt yn rhy gynnar. Ni gallu addasu ddalen effeithiol. A dyma lle Pooler yn tyfu de fewn i'r gêm. Dwi'n gwybod mae'n hyn yn gadarnle. Wedi ennill 11 o'r 13 sydd wedi bod yma yn Super Rygbi Cymru. He's holding back too much. Okay. If he's going to hold you back, that's telling me you can't control the weight for the sequence. Okay? Let's get it right. Let's get it right. Process. Morgan James yn derbyn yr cyngor sy'n cael deud hynny. Dylan James ar yr ochr agosa yma, sef mab cyn brop Cymru Paul James. Lots o drafod yn fo gan Jason Hayes disgwyl fydd yng ngharfan Danigian Cymru ar gyfer y tymor yma ar 6 gwlad. Bydd hanner y chwaraewr oedd i dad o fydd Cymru mewn dwylo da. Ac yr ail dro, yr ail gangymeriad gan Morgan Lloyd. Di gymeriad fyna y camgymeriadau gan Morgan Lloyd. Nesyn ni gweld e'n do fe'n camdrin y bel. Y Kevin Ruck yn y Craig Evans yn meddwl bod hwnna wedi mynd nôl y pryd hynny, wedi mynd mlaen y tro hyn. Siw bydd Aberafan yn y nadlu'n dwfwn nawr maen nhw wedi ennill y sgrym na nôl. Mae Craig Evans dal yn siarad gyda'r rheng mlaen un, mae fe dal ddim yn hapus gyda beth mae'n ei weld. Dyna chi griw fydd y ddiolch gafod y glaw di stopio. Wel, ond ydi o di stopio na ddo. Mae dal nawr, ddim mor galad y god y gyna. A dim ymbarel mewn golwg. Dwi'n Isnain ar y tu blaen na, un i rannu. Tom Hancock ar tîm y fforddi. Gwall arall yn y sgrym. Pooler yn mynd yn sydyn. Herbert yn ei chanol i ar be wedi cael ei ddwyn. Drive him, don't twist him, please. Dyna'r esboniad. Yn trio troi. Yn erbyn Mike Herbert y captan. If he's holding you back and going bind, you're going. Wythfed tymor hefo'r clwb. Just rest on bind, don't transfer. Gweld fyna ni ar Gwilym Evans. Mae ddim cweit wedi mynd yn digon isial i gyrru o dano. Lle wedi treal i rolio fe'r ochr. Wrth gwrs hollol anghyfreithlon, maen nhw'n edrych ar ôl diogelwch chreuwyr nawr. Charlie Thomas yn mynd wedi rhoi. Roedd Aberavon nôl mewn i hanner Pontypool. Eitha da. Meret yn derbyn yr alwad gan Morgan James. Mae'r bachor yn dod rownd y gornel yn defnyddio Gwilym Evans sy'n troelli allan o'r ergyd gyntaf yn ennill metr neu 2. Not held, no you're held. Thank you, 6. Y 20 wedi'r linell. Aberafan yn rownd y gornel.
Pŵler wedi ail drefnu ar hyn o bryd, cyrff ar ei traed. Gydych ennill y frwydr gorfforol. Aberafan yn colli tir i'w fymryn. Pontypool ni'n hynod o dda fan hyn gyda'i llinell amddiffynol nôl. Fel ni'n dweud, maen nhw'n dod i fyny'n gyflym, a fyna maen nhw'n rhwygo'r bel o'r Charlie Thomas. O'n i ar fi'n cwestiynu pan mae Charlie Thomas, Steve Deg, ar y llwybr byr oedd hi ar rhif 9, bod o'n brop. So ti weld mas o'r llwybr tarw'n aml iawn i ti. Ond mae hwnna jyst yn dangos effeithiolrwydd, cyflymder llinell amddiffynol Pontypool. Ni'n rhoi o dan bwysau gwen yn rhwygo'r bel oddi wrtho. Twice now. Morgan Lloyd. Allan i'w dwy'r ugian, lle mae'n gorau cadw hwn yn fyw. Joe Gage yn rhithro i fyny. Yn codi, yn colli'r frwydr, ond yn ymlaen, oedd hi ar law. Pŵler yn ymlaen. Oedd hi ar law Aberafan. Cic dda fyna gan Morgan Lloyd, hynod y gystadleuol. Yn ffodus fe gath ei bwrw mlaen, ond eto wedyn bwrw mlaen gan Aberafan yn y dacl. Ashton Evans yn ei gweld yn colli'r bel i Aberafan, ymysg brig y stradega, nid yn unig ymosodol Aberafan wrth gario, ond hefyd yn amddiffynol wrth daclo ac ennill y brwydrau corfforol am felly mynd o'n yn arf i ddefnyddio. Gwylem Evans yn cael sgwrs efo'r dyfarnwr Craig Evans yn trio tynnu sylw i amball i beth. Un o foes Pŵler sy'n nghanol cae fan derbyn bach o driniaeth neu'n... Ie, wedi cael ergyd i gefn i ben. Ond, Sioned, y dangos efo'r ymoda, un cyfle dwi wedi cael yn y gêm a'r un cyfle na di'r gwahaniaeth ar y sgorfwrdd. Ie, dyna'r peth yn y fe, yn wedi yn y modau fel yna. Ni yn gweld mae'r ddoi dîm wedi ennill 3, colli 3 yn y 7fed safle, un yn y 6fed safle. Felly mae'r gêm yn hynod o bwysig ac gyfantol i'r ddoi dîm. Ond fel nes ti sôn gyda'r ymodau, ni yn mynd i gweld dipyn o'r gêm gicio na. Ond eto, y tîm sydd yn cymryd eu cyfleoedd nhw a sy'n gywir o dan yr ymodau hyn sy'n mynd i ddod y bant y tîm fwy llwyddiannus. A ni jyst wedi gweld, dim ond un cymal, dim ond un elfen ymosod ni wedi gweld hyd yn hyn a hwnna gyda Pontypool a dyna pryd wnaethon nhw sgori'r cais na fe, Iwan Rosa yn sgwario lan i'w ddinau, opsiynau naill ochr y llall. Ond fel nes ti sôn eto hefyd, mae fe'n mynd i fod yn drwm o dan trad fyd, felly mae ffitrwydd yn mynd i chwarae elfen bwysig iawn fyd yn y gêm hyn o. Lle nôl ar ei draed, mae Owain James. Teimlo bod rhaid i'w gael enw James i fod yn y rheng flaen yn y gêm yma. Owain James, Morgan James, Owain James. Crouch! Grips! Mikey, get my inside. Bind! Set! Hold it! Dyna lwyfan yn fan hyn. Bwydo. Sef yn poeni dyddi yma. Aberafan yn ymosod yng nghanol cae. Pŵler eto'n ennill y frwydr gorfforol na amddiffynol. Aberafan yn gorotio. Creu rhyw fath o fofentrwm ar yr ail gynnig. Blaenwyr James yn gwthio'r cynta i ffwrdd. Ennill yw feter, ond y gic ydy'r opsiwn cael ei godi'n uchel. Y ras am y be am ni hon i lanio rhwng 3. Cael ei adael. Ac yma Morgan Lloyd sydd yn cymoni yn y pen draw, wneud y dda. Yr yslis dan bwysa. Di mewn wrth gwrs. Blaenwyr. Wedi gymryd hon. Ac o bosib un arall ar dal Morgan Lloyd i ddod ar ei draed. Dyma fo. Use! Hold. Gic dda arall. Yn y sianel 5. Backwards. Feitharo nôl. Carec McDonough. Y gic ymlaen, y ras ymlaen. Herbert. Pwy sy'n yna? Pwy sy'n ennill i? Aberafan. Dan bwysa, gwrthlycio arbennig. Aberafan leave! Modfeddi yn fer. Shot! Un hyriad arall, y gigos yn dod. Dihangiad i Aberafan. Holden. Gwilym Evans. Dwi'n meddwl sydd i dwy'n hi. A di arbed cais. Oedd yn edrych yn bendant i'w sgorio.
O, wel unwaith eto, to war arbennig, wylio dwrus iawn Boys, 10 metres, please. gan Pontypool fyna. Maen nhw'n bendant yn gwneud fwy o effaith gyda'r gêm cicio yn wedi gyda Morgan Lloyd. Mae fe'n rhoi cicio i fyny nawr sy'n hynod o gystadleol. A Canic McDonough yn effro. Dala'r bel adlam, cicio fe trwyddo. A dennill y bel nôl, ond just fan hyn. Falle beth ni'n galw'n white line fever yn y fe. Ond Gwilym Evans ar diwedd unwaith eto, co-gwaith ar ddymchog fyna dros y bel. Inside. A fel nath Kieran sôn ar ben y raglen, tro mae fe'n dysgu'r gorau. Pan mae fe gyda'r gwelch Jack Morgan i gweld fe'n ei gwmwys rhywun peth. Ie, gwych gweld hefyd bod y gyngrair yn datblygu chwaraewyr i gamu fyny i'r bencampwriaeth rygbi, yr union beth a gobeithio gen i fwy o chwaraewyr ifanc yma'n datblygu. Okay, two of us got to go back for the knock-on. Okay, knock on the line, scrum. Ie, rhywun o Gaerdydd i ffeindio ffordd yn Aberafan do. If it's not straight, I'll blow it. Gweilch a manteisio ar hynny. Stroke comes first, yeah, always. Inside, okay? Mae'n dimo ar ei hôl i ar hyn o bryd. Pŵl yr 5, Aberafan dim wrth ni. Gyrraedd bron i chwarter ffordd trwy'r ornest. Aberafan, let's go. Speed it up, please. Cymaint o wahaniaeth os fydd Aberafan yn ei llon, fydd nhw'n mynd i'r 4 ucha. Cyn i weddill y tîma chwarae dros yr penwythnos. Ac ar ddiwedd y bloc, dwi'n siŵr na Tom Hancock yn sôn Sioned. Mae ennill 4, colli 3, yn so dipyn gwell na ennill 3, colli 4. O di, a dwi'n enwedig pan... Set! Hold it! Pan mae dati dipyn o hoi wedyn rôl o bloc cyntaf, tan mae'n bwysig bod chi'n gorffen yr un flaen gyda'r momentum. A mae jyst yn arwen chi'n dda wedyn i'w mewn i'r wythnosyn a ble wych chi'n ymarfer gyda dim gemau. Cari arbennig y dda. Ball onside. Gan Brad Roderick. Makes you say behind 9. Ni sôn ar ddechrau'r gêm bach ail drefnu di bod yn. Llinell ôl Aberafan. 12. Oedd Roderick wythnos yn ôl. Ysgyn i 3 heddiw. Use it! Gic yn uchel, alla ddim digon pell. Dim mynd yn ôl. Ein fler. Knock on. Llaw, Pŵler. Yn golygu bod cam sefyll. Cup of the box here. Efo'n Minto. O flaen y bel. O flaen y cyffyrddiad. Offside. Close. Lyco fewn 2 gic. Aberafan di mynd o hanner i hunan. I fewn i'r 2 ar 20. Anything? Da ni mor anodd i wrthor y temtasiwn. 7. O di, mae fe'n gêm weddol yn i ben hyd yn hyn yn yw e. Ond falle ffocws mwy Aberafan fan hyn yw dilyniant i'r holl mantes a tiriogaeth maen nhw'n erbyn. Ni wedi gweld nhw cwpl o weithiau fel newydd sôn. Fel ni cwpl o weithiau maen nhw wedi bod yn safle hyn a maen nhw jyst ddim wedi cymryd cyfleoedd a mae hwnna'n un arall sydd wedi mynd yn ofed. Ie, tafliad gwallus yn rhy anodd i Gwilym Evans i dynnu'r awyr. Pŵler yn profocio cyrion ar amddiffyn na. Use! Rond y gornel, lle roi llwyfan. I Morgan Lloyd i edrych am y gic. Use the 9! Advantage over for the knock-on. Hwna'n glanio ar y cae. Joe Gage yn llithro. A trwy lwc iddo fo. Mae'r bel dros yr yslys. A mae'n rhaid cyfla'n mynd draw. Am y tro cyntaf. At Lauren. Diolch Owen. You are busy communicating messages to the pitch, I think, Chris. But Chris Davis, a ffordd o'r Aberafan gyda fi. Couple of chances haven't quite gone to hand in the 22. What is the message to the team at the moment? At the moment, well, we all knew that Pontypool have got a very good defensive team, and we just probably are struggling to get through them at the moment. But we knew that, but we're just trying to probably kick more. We haven't done that effectively yet. So as you just saw, that was just a lost line out in the 22 in our convert zone. We haven't been able to convert. So taking those moments and probably kicking a little bit more. And defensively, look, they're a team that are great on the counter. 5 points in it at the moment. How do you continue to contain them? Well, I was scared at first of all because I thought it was going to be one of those games where we kick until someone drops the ball, then someone scores from it. So hopefully it breaks up a little bit. But yeah, you're right. It's
just got to be a bit safer with the ball. And the ball's going to be high. It's the lights are a bit dim up here, so, and the rain's coming down. So hopefully it clears up a little bit for us. Chris, thanks for your time. Diolch. Great, thanks for that. Os ti'n gweld pwy sy'n sgorio bai y goliadau, di o, oce? Ar tywydd. Ar tywydd, yn glaw. Knock on advantage. Ond oedd wedi cael o'n mae'n llitrydd i'r chwaraewyr yma. Os ydy'r y bel dod trwy'r gola. Yn gêm gicio di, gêm fratiog, rheolaeth. A mae gêm efo un pwy bynnag sy'n gallu cael y rheolaeth na. Neith ennill yn y pen draw, Gage. Na sydd lawr y channel 15. Digon amser gan Meek sydd yn poena yn hir lawr y cae. Na Dlami yn garedig. Thomas. Ddim o'r honna'n farw. O cangymeriad. Ath i mlaen, ath i allan. Do. Sorry. Okay. Amber Stamp Dunstan i mor ochr bella na. Ond ar rhan o y cwpan byd y merched yn gweld y penderfyniad. Mae'n un sy'n wedi gweithio'n galed i dod trwyddo'r i dod i fyny i'r ysgol fe maen nhw'n sôn. Okay, time on. A da gweld. Nid unig bod chwaraewyr yn cael camu flaen i'r haen uchau y byd rygbi. Bod y tîm dyfarnu hefyd yn cael ei gwobru am i'r ymdrechion yn ddyfarnwraig cynorthwyol. Mae'r rystlys yn gwpan y byd y merched. Dim ond cwpl o fisoedd yn ôl de. Same ball, you sheared off. Vaned. Can't play the 9. Can't play the 9. He's within 1 metre of the ball. Can't play him within 1 metre. Mae'r dyfarwn yn hollol gywir fyna. Gall George Merritt edrych gwmpas yn dryslyd, mae gymaint o fe moyn, ond mae fe'n rhan o'r sgarmes a chroff gyda wedyn, mae fe'n symud ymlaen i wario rhif 9. Ond na eto, just elfen rhwystredig o gêm Aberafan ar y foment. Maen nhw just ddim yn digon cynigol, maen nhw ddim yn troi y tiriogaeth a'r mantis na mewn i cyfleoedd naillai trwy cam trafod y bel, neu fel ni'n gweld fyna diffyg disgybleth. A mae Pontypool yn digon hapus, just cerdded i lawr y cam. Mae hwnna'n cic arbennig i roi nhw mewn yn y ddwy rhigen hefyd. Pooler yn gallu gwasgu tîmau dydi unwaith mae'n dod i'r sefyllfa yma. Na sawl agosod Aberafan ddim di clicio. Ydy Pooler yn gallu cael i dician ymlaen. Di dechrau'n dda. Yn torri'n rhydd, mae'r bachwr Burrows. 6 metr yn bryn. Y bel cael ei seithio allan yn ddigyfeiriad. Gwallus gan y naill ochr neu llall cyfleon yn cael ei gwastraffu. Hynod o'r estredig fyna, nath nhw'r gwaith caler ysgarmes symudol a'r bachwr wedyn Iwan Burrows yn dangos trad pert fyna. Ond eto, jyst y sgiliau trafod o'r belyn, mae fe'n llithrig, mae'r ymwod yn bell o ddelfrydol. Ond mae rhaid nhw troi y cyfleoedd yna mewn i pwyntiau, mae hwnna'n hynod rwystredig i nhw. Angen Pwyll yn sôn rheolaeth a cywirteb ydi o de. Doedd ddim rheswm i'r bas fod mor lac a di gyfeiriad â hynny. Ac adlad i pwysau maen nhw eisiau gwneud, mynd trwy'r cymala, profi'r amddiffyn. Mae gic na dros y top, yn un i wych. McDonagh, cyflymder, sa neb am mynd afo. Cic wych. Y gorffeniad cystal. Ail gais y dydd i Pontypool. A'r sgôr wedi ddwblu. Mae McDonagh wedi bod yn amlwg iawn. O fewn y 26 munud gyntaf yma, mae wedi bod yn mynd i fyny yn gystadlu am y ciciau uchelyn. Mae'n rhoi'r cic bwtna trwyddo pan gath y cais i ddim i roi. Ond fyna, mae'n jyst yn dangos trad a cyflymder. Eto gallwn ni ame hefyd. Gyda olwyr Aberafan bod nhw ddim ar ddihun fyna yn y ca cefen. Ond eto, just y pwysau maen nhw'n rhoi mewn yr amynedd, y pwyll. A just y cic bach bwt. Neb yn ei ddisgwylenni wedi bod yn gweld ciciau hir. Newid y pwynt trafod fyna, newid y fath o dacteg o gic. A McDonagh yn fwy effro na unrhyw'n arall iddo fe. Gic yna yn haws i Meek, yn holli'r pist. Pŵl yr 12, Aberafan dim. Ac yn edrych ar yr ystadegau, edrych ar gêm Meek cyn hon, 82% oedd ei ystadegau cicio at y pist, 100% o fewn yr ardal goch yma cael ei asesu.
Ac mae mor bwysig gael ciciwr cywir. Gael dwi eisiau ti sôn mewn ymoda. Tywyll llodrus. Tra bod Charlie Thomas ella yn diodda. Just trio bach yn ormod fyna i roed e fewn y sianel 5 metr. Dim cweit y mesur y gic yn digon gywir. Just un peth yn ôl y llall ar y foment. Ond mae rygbi'n gêm o momentum a Pontypool sy'n gyda hwnna. Faint o wahaniaeth ydy o bod o yn cychwyn am y tro cyntaf dyn ni'n sôn a'r ffaith bod yr tîm hyfforddi wedi penderfynu mae hon i'r gêm i gychwyn ym Mharc Pontypool ar nos Iau, yn y gwynt, yn y glaw. Nes i dweud, mae fe'n adeiladu cymeriad, mae fe'n ddatblygu ti fel chwaraewr, pan o'n i'n wario, ti ddim really eisiau wario'r gemau hawdd, a ti moyn wario'r gemau anodd, y gemau anodd yn mynd i brofi dy allu di, brofi dy ddewrder fel petai. A fi'n siŵr bydde fe meddwl bod hwn yn gêm derfrydol iddo fe. Fel ni'n sôn yn aml iawn, nifer o weithiau yn y cyntaf ma'n modau. Sôn am hyneri, sut maen nhw'n mynd i gallu reoli'r gêm. Felly bydde hwn yn gêm hynod o bwysig iddo fe ar y fforddwyr hefyd. Pwy yn cael ei brofi fwyaf ydy'r rhengoedd blaen na. Sam Cochran, Ewan Burrows, Owain James yn erbyn Dylan James, George Merritt a Morgan James. Hit and hold, pushing the balls in. Crouch. Bind. Set. Dyma mynd eto. Dim lawr yr ochr bella. Edrych yn debyg, mae Sam Cochran ser i gefn. Ffodus y bosib. Bod y kick-offs ddim wedi mynd yn ei erbyn o. Fel o sgrym agoriadol yn y gêm yma. Bind higher. In and flat. It's not his job to keep you up. Okay, keep it bind up. Yes, sir. Ddim bai fi, sir. Go iawn, sir. Take a moment of space, side to side, because all three of you are head on head, okay? Ymddeiriadau sy'n rhyw iaith ffraith. Dwi ar feic y dyfarnwr. Okay, let's find our spaces. Mae mor bwysig i ennill y frwydr yma. Codi hyder. Nid yn unig i'r pac, ond i'r tîm gyd os ydy rhywun yn cael goruchafiaeth yn y safle gosod. Bind! Mae goruchafiaeth yn y safle gosod yn llywio'r chwarae gyd yn ywen o'i llwyfan i'r ble nhw i'r acrolwyr i gallu ymosod wrtho. Y bel yn mynd i'r chwith i'r amddiffyn eto. Ar flaenau traed. Ball's out. Lloyd yn defnyddio ei flaenwyr. Release! Y gic am ddod. Newid y dacteg y gic yna, ond dryswch Gage eto'n cymoni nid y well toma. Okay. Mae'n Aberafan allan o siap, felly... Use the 9, behind. Whitlock. Yn codi hwnna yn bell. Ddim i'w gystadlu. Cyfle i godi pen, cyfle i wrth ymosod. Oes na folch bron iawn. Leave, tackers wrong side. Cyfle. Meek yn penderfynu cicio ar yr ochr agosaf yma. Mae Ioan Evans. Gei cry bell Evans yn gadael i Charlie Thomas wybod oedd yna. Hwnna'n gic... Wel, penderfyniad cywir ar y cyfan gyda'r gic, ond jyst bach yn rhy hir falle. Dim cweit wedi dal fyny yn yr awyr digon uchel. Gei crydd. Dros yr ystlys. Ti'n gweld yn syth yn i ti tacteg newydd nawr sy'n gyda Pontypool. Maen nhw'n cadw'r bel yn dyn i ddechrau off gyda. Maen nhw yn edrych i chwarae i redeg gyda'r bel bach yn fwy tynhau. Llinell amddiffyn Aberafan. Maen nhw'n gweld y gwagle yn y cefen, y gwagle i'r ochrau. Maen nhw yn newid y fath o gic maen nhw'n ei gwneud. Dwi'n siŵr sy'r gic na wedi bod yn effeithiol sa Carrick McDonough wedi bod ar rasgell y ddena. Yn y canolwr. Felly'n cweit cael sy'n gyflymder. Ond i torri drwad, mae'r wythwr Ian Jones. Jones yn llithro trwy'r dacl 5 metr y fer.
Dyma gyfle uraidd i ddarganfod y trydydd i ymestyn y fantais. Ar y chedfer, mae Meek, y maswr, Morgan Lloyd yn codi ben, ydi o'n mynd i fynd i hun. Metr wedi ddal fyny yn fyr. Medd y dyfarnwr, modfeddi y fyr yn unig fydd hi. Pwy sy'n disgwyl? Meek yn gofod i'r blaenwyr yn mynd i'r ochr chwith. O, chwipan y dyfarnwr o bosib. Yn arbad ar Aberafan. Wel, ac yn ei gweld hwnna to yn y shot yn y byd a Ian Jones trwyddo canol y sgarbys ymwydol fyna. O'n i wedi gweld Pontypool yn yr un safle blaen, nhw jyst ffynu cweit ffeindio llinell wenna. Aberafan yn ein hynod o dda. Sy'n syniad dim bod y bew wedi cyrraedd llinell wench, mae yna law wedi tannu. A felly dyna pam dy dyfarnwr methu gwobrwyo dim. Wedi ddal yn fyr. Time on. Good. Tybo good. Mark Aparen, Mike Herbert. 118 o gemau i'r clwb. Yn was ffyddlon. Wrth i ni agosau at ddiwedd yr hanner cyntaf fydd Pŵl yn fodlon iawn efo'r sgorfwr yma mai ar hyn o bryd. Fydd llawer fwy cyfforddus. Os gall nhw ychwanegu trydydd cais y gêm. Wait. Crouch! Mae'n dda yn ebyn un ydi ar ochr dde ar hyn o bryd. Ydy, mae Aberafan sneb wedi ymateb eto. Os nes i wedi ar 8-9 neu be bynnag i'r dde yma. Set! Hold it! Mae'n sgôr. Ond i fod yma lamp neu fath o'n ffori. Sgyrm wedi dymchwel. Ian Jones! Atho, hanner hyd y cae. Chydig funudau yn ôl. Ond i sgorio. O cryn dipyn yn agosach yma na'r wythwr y manteisio ar sgrym gry. Pŵler di sgorio trydydd. Wel, fe gafodd ei ail gyfle fe nath ei gymryd efo wnaethon ni sôn yn y 2-1 drosodd ar yr ochr dde yn yr ochr tywyll. Oedd Aberafan heb ymateb iddo fe o gwbl. Ond o dim angen ar Pontypool, i gweld y mewnwr yn mynd tu ôl i'r sgrym. Ddim yn cweith y siŵr am beth i wneud, mae fe'n mynd nôl eto. Ond mae Ian Jones yn effro, mae fe'n gweld y gwagle. Mae fe pob wythwr da, mae fe'n pigo i fyny, mae'n ymateb, a mae fe'n rhaid benni lawr a mynd yn syth am y llinell cais na. Dyna'n stopio fo, yna gweud. Y tosiad yn gywir. Pŵler yn ymestyn ei blaenoriaeth 17 i ddim. Yn cyfych chydig funuda y weddill ar hanner cyntaf yma. Mae'n barod yn edrych fel bwlch anorchfygol i Aberafan. A pob yn cael rhyw losin fach lle mae'r pacad na fi gael un. Dwi'n siŵr iawn, dim wedi gweld o. Gwylym Evans yn arwain trwy siampl i fyny gynta. Morgan Lloyd. Carec McDonough bron. A Thorri'n rhydd o'n sowdl yn yr ystlys. Leave it! Put it down, put it down. Drop it. Chwarae da fyna gan Morgan Lloyd. Mae'n jyst dangos ei gryfder enw eto, mae fe gallu ysgoi y dacl. A sefyllfa, diolch i Gwilym Evans, oedd yn un bositif, yn un sefyllfa gri Aberafan, wedi cael ei droi yn egyddol. Os ydyn fan hyn, os am Morgan Lloyd beth di bod yn y gwagle yna. Ww, fi ddim yn credu oedd allan. Do'n ni'n meddwl ar ôl o'r cyntaf, chwaith. Aberafan sy'n dod, ydyn nhw'n gallu fanteisio y cefnogwyr sy'n isa tu ôl, wedi gweld y sgrin efo dweud, no way oedd hwnna allan. Ddim o geiriau tebyg efo'r acen gogleddol. Dyma ni, mae angen i Aberafan i effro. Joe Davies eisiau rhwygo yn arhydd o ddwylo. Roderick. Away, 5! Whitlock. Preindri wedi gweld Aberafan efo meddiant yn fan hyn. Meret oedd hwnna efo'r gwall coch. Mae'n le. O'r ffigiad, Whitlock. Mae yna. 5 metr. Dwi'n dechrau drysu lle mae'r llinella yma. 5 metr i fynd. Y bachwr eto yn twrio. Ashton Evans, yr wythwr. Yn llithro trwy'r cynta. Yn neud y dda. Y pico a mynd, y blaenwyr Fox yn fyr. Yn fyr. Cais. Mae wedi dod
y blaenwyr. Yn neud y gwaith caib ar ha, Whitlock yn manteisio, sgôr cynta Aberafan. A'r mewnwr sydd yn ei hawlio hi. Ie, fe dechreuodd y symudiad i gyd. Ti'n gath nhw'r gic-gosb i roed iddyn nhw, dde penderfynu eu hunan nhw ddim am mynd am y tryffwynt, nhw ddim moyn mynd am y lein, ddim wedi fod yn gweithio, ddim wedi fod yn llyddiannus iddyn nhw o gwbl un o ma. Mynd ar tap gyflym, adeiladu'r cymalau, fel ni'n gweld fan hyn. Dyna'r un cyntaf, ble mae'n camu nôl mewn, a does neb yna fel ni'n sôn, maen nhw'n gael nhw'n pillars, does neb yna yn diogelu ardal y dacl na, mae'r gwagle i gael na. A dyna sy'n digwydd pan ti'n pigo mynd yn gyflym, ti'n mynd y cyfle na ail drefnu nhw gwrs ag i'r peleri na i ail sefydlu. A nath nhw'n effeithio fyna gan gêm Aberafon, oedd fel ti'n sôn, y gêm ail gylchu na'n hynod y gyflym. Mae'r llinell Pontypool yn weddol sylweddol a grif ac adam pan maen nhw'n cael y cyfle i sefydlu'r llinell. Ond fan hyn, wrth pigo mynd yn gyflym, wrth mynd am y gwagle, nhw'n wrth i gweld ble oedd gwendid Pontypool. A'r sgôr yna'n bwysig, Pontypool 19. Aberafan 7. Y sgorfwrdd mynd eich tipyn fwy iach i Aberafan wrth i'r chwiban hannar agosau. Ydyn nhw'n gallu rheoli y munudau nesaf yma. Gwilym Evans. Hughes! Lloc ddim am rithro i chwarae Iwan Rosser fewn i dyn i hun. Tackle wedi gwblhau felly ddim trosed. 90 eiliad yn weddill. Stop. Ydy Pŵl ar ymwneud fentro. Dwi'n newid y dacteg i drio sgorio nhw. Dyn nhw'n hapus. He's trying. Ball's there. 9. Ball's there. Bod y sgôr ar y blaen. I'll give you time. I'll give you time. Ia, dwi'n meddwl bod Morgan Lloyd yn hapus oedd i'r gêm i ben yn gofyn faint amser sy'r ôl. Hughes. Y gics am ddod drwy ddim am fentro. Di hwnna fewn y deg, os da gic gosb y fan hyn. Van Hedge, knock on. Dwi'n mynd ymlaen. Sy'n deud yn ffodus iawn bod Pŵl ddim di ildio gic gosb. Sorry? Less than a minute. Llain y munud. Mynd Craig Evans. Let's go, come on. 20 seconds, pretty much good. Right, height. Height, stay out. Let's go. Let's go. Just call it. Just on me. Just on me. Let's go, let's go. Space, boys, get our heads in the spaces. Let's go, boys. Un cynnig arall. Dwi'n tybio, fel pob sgrym arall, ydy'r bwydo'r bel. Ddim bod yn nillai fod yn syth. Ni fwy eisiau dechrau ymgyrch i reisydd awr y twnnel, ond mae yn hirt pa mor gam ydy'r peli yma. Stay tight. Bel yn cael ei lawio am yn ôl, y cloc wedi troi yn goch. Aberafan ei hôl i, felly dyn nhw ddim eisiau'r hanner oedd i ben eto. Wedi rhoi un cynnig trwy'r canol. Be a dros y top wedi'w fesur yn berffaith. Corey Lewis-Jenkins, y gic dros y top, y ras yn ymlaen o'r adlamiad. Ddim yn garedig o blaid Aberafan, ond y derbyniad gan Marcus Jones yn wych. Oedd i ar ei bigwr, ond yn anffodus i'r asgellwr. Y gic gosb wedi ildio. Be oedd y penderfyniad? Charlie Thomas yn dechrau bod yn llygadu'r gornel. Yn gwrthod y 3 phwynt. Yn procio'n ar i'w... Wel o fewn 10 metr. Dyma'r toriad, Corey Lewis-Jenkins. Mae'n gyflym, ond y bel yn mynd i fewn i'r tir. Smidgin yn ormod. Time in! Ystafell gosod wedi bod o wallus, dyna'n well. Meddai yn rhy gynnar. Y dafliad yn gam. Bydd gêm wedi algylchwyn, felly di methu gorffan. Rhaid cael sgrym. Scrum called. The other one's been fine. The other one's been fine. I can't let that go. Merit, ddim yn bod yn taflu'r dartiau na'n gywir. Sgwn ni os welson ni newid ar yr hanner i wella'r safle gosod ar ei ben blwydd.
Crouch. Sgrym ola, sgrym. Bydd Aberafan yn ymosod. Efo pob gronyn o'n erth. Hold. Oedd Morgan Lloyd yn ddigon hapus neu hwn yn farw. Mae di mynd i'r tir. A dyna sy'n disgwydd pa mae tîm yn mynd ar ôl y bel. Half time. A dyna ni, y chwiben hanner wedi chwythu Aberafan. Fe dechrau'n bositif, dechrau'n gry, ond Pŵler sydd yn rheoli'r sgorfwrdd. 3 chais i gyd i'r tîm cartra. Morgan Lloyd, McDonough a Ian Jones. Whitlock yn ymateb yn hwyr i gael bwlch. Ond y sgôr ar yr egwyl, Pontypool 19, Aberafan 7. Wel, mae lle anodd i ddod beth bynnag, lle llawer anoddach yn yr ymodau heriol yma, pa chi'n trychais un ar ei holi. Tîm cartre, Pontypool ar y blaen, y cael sgorau o'r 3 yn dod o Carreg McDonough fyna. Gic dros y top yn llwyddo i ddecloi'r amddiffyn. A nhw sydd wedi cael y goruchafiaeth, Sioned, llwy'r heiddi ei mantis ar hyn o bryd? Odyn yn bendant, fy marn i. Mae gêm cico nhw wedi bod yn lot fwy effeithiol. Mae nhw wedi newid pwynt trafod ymosod. Oedd fi a Ciaran yn siarad beth i'r gêm cicio. Beth mae Pontypool wedi wneud, mae nhw wedi newid y fath o gic. Mae nhw wedi newid i beth mae nhw'n gweld. Mae nhw'n cwrsio, mae nhw'n cystadlu fwy yn bethau. A beth sydd wedi gael Aberafon i lawr, does na ddim dylyniant wedi dod o mosod. Dachrau'r gêm o'n nhw'n sôn pa mor balch o'n nhw i safleoedd gosod nhw, ond hwnna sydd wedi gadw nhw lawr hyn yn anffodus. A mae Pontypool jyst wedi cymryd pob cyfle. Ti'n sôn am y gêm cicio, mae'r haneri yn amlwg wedi bod yn rhan o hynny. A Morgan Lloyd y mewnwr yn croesi am y cais cynta, cyfan yn dod wrth ymosod y tîm cartre, Ciaran. Ie, mae wedi bod bach o stori o'r ail hanner cyntaf yna. Tw'r ffordd mae Aberafon wedi cico bach rhy bell. A wartheg Iwan Ross, mae wedi bod yn positif o'r cefen. A beth yw Pontypool yn blesa yw ffordd y pob gallu sgorio ceisen. Y ffordd mae'r egni sydd yn nhw trwyddo. Mae 4-5 yna, fel pob mewn o'r dda. Fel ni sôn cyn y gêm, mae Morgan Lloyd na'n sgorio ceisiau. Ie, Morgan Lloyd yn mynd â hi, ond Iwan Ross y fyna Sioned yn ei chreu, stym dwy Ie, a dyna beth sydd wedi bod yn effeithiol, fel wnaeth ni sôn. Aberafon yn rhoi'r cic hir na mewn, neb yn ei cyrsio fe, a Iwan Ross, mae fe mor hyderus gyda'r bel yn ei ddwylo fe. Mae wedi chwarae i rygbi 7 bochor i Gymru, felly mae fe meiddi'r amddiffynwr gyntaf, mae fe'n sgwaru lan i'r ail dyn, a mae fe'n creu wedyn y dynion naill ochr sy'n gallu cefnogi, fel ni sôn, Morgan Lloyd, fel pob mewnwr da yn rhedeg y llinell cefnogaeth na i gorffen y cais. A Carreg McDonough wedyn yn dwblu'r mantes i Pontypool, jyst yn ffindio ffyrdd gwahanol o ddaclo'r amddiffyn. Ie, yn yr ymodau, na beth chi moyn neud, yr amrywiaeth na, maen nhw wedi cael yn y gêm nhw, yn gêm cico nhw, yn ffindo gwagle. Ti'n gweld fan hyn to, mae'r olwyr i gyd ar yr un tudalen, a maen nhw'n ffindo bach o gwagle, a war teg i'r triol, fi'n credu ffordd maen nhw wedi cwrsio cica. Maen nhw'n heiddi cwpl o ceisiau maen nhw wedi cael, a maen nhw wedi creu lot i Pontypool. Yn teimlo fel bod ti'n falch iawn o ymdrech i Ian Jones o'r pwynt sylwebu yn plymio fel dylse pob wythwr wneud. Ie, wel gath ei gyfle jyst cyn i'n dod nath e torri trwy y canol ysgarmes y mil. Fan hyn, mae'r sgrym yn dymchel fan hyn. A mae'n gorau'n iawn, dwi wedi mynd sy'r olwyr i cael mae fe jyst yn pigo fel lan, mae'n gol mae'r llinell gais, a fan i sôn, jyst roi'r benni lawr, a mae fe'n mynd amdani. Felly, fe nath roi Pontypool yn y safle na idda'ch roff gyda, felly bles iawn taw fes gael y cais off fyna. Fe Wilson i Aberafan yn bwrw nôl, Scott Whitlock yn mynd â hi, yn teimlo fel bod wir angen y sgôr yma arnyn nhw jyst cyn yr egwyl. Ie, fe dechreuodd twar yn mynd ar tap yn gyflym, a oedd eisiau bach o egni yn nhw. Ni'n credu nhw'n disgwyl am rhywbeth o ryw ffordd i ddod mewn i'r gêm, a war y teg i'r blaenwyr, pan nath nhw mewn i'r ail ar ugen, nhw'n cadw'r gêm yn gyflym, cadw mewn rown y cornel, gofyn cwestiynau Pontypool, a yn y diwedd, fel fydde pob mewn o'r moyn gweld, neb di flaen i fe, i jwbod dros ston, war y teg i fe, dath fe ar sbardyn mewn i'r gêm i nhw. Ie, gaethon nhw un cyfle arall, jyst cyn yr egwyl, ond fe wastraffon nhw'r cyfle na, jyst yn hau at digon gyda fe i ddweud ar yr egwyl. Ond dyna ni, digon i ddod i chi o safbwynt rygbi dros yr wythnosau nesaf. Ni ar drothwy cyfres y cenhedloedd wrth gwrs, dim gêm wythnos yma, penwythnos yma i Gymru. Ei gêm fyw gyntaf yn erbyn yr Ariannin wythnos i ddisil. Japan yn teithio i Gaerdydd ar y 15fed, cyn bod y crysau Dion yn cyrraedd Caerdydd. A wrth gwrs, ni yn heddi dathlu
Ar dyma'r diwrnod fe gurodd Casnewydd y Cryseideion nôl yn 1963. Felly gan bod ni yn yr ardal gwaith crybwyll ni wrth gwrs wedyn yn bennu'r cyfres yn erbyn De Affrica. A un sy'n ymwybodol o hynny wrth gwrs yw Ciaran Haddy. Ti wedi dod o'r garfan heddi, tîm hyfforddi newydd, Steve Tandy, Matt Cher a Danny Wilson. Be mae'r ffocws wedi bod arno Ciaran dros y bythefnos diwetha? Just cysylltu gyda'n gilydd, really. Deall beth ni moyn mas o'r cwpl o misoedd nesaf, y ffordd ni moyn wario'r gêm, a cael amser gyda'n gilydd achos mae hwnna'n bwysig. A mae'r ffordd wedi bod yn gret gyda ni, a mae'r chwaraewyr i gyd wedi bod yn gret yn agor i newid pethau a i fod yn gwahanol y ffordd ni moyn wario'r gêm. Felly na beth ni wedi bod yn neud yn y cwpl o dyddiau diwetha, ni'n disgwyl mlaen i adeiladu dros y mis nesaf. Ie, mae'n gyffroes gweld hynaniaeth y tîm. Ti'n meddwl bod lle chi'n lan o gwmpas y lle o styried bod chi wedi cael yr un fuddugoliaeth yna yn erbyn Japan, dyw'r pwysau nawr ddim ar sgwyddau Tandy? Ie, fi'n credu, a mae'n garfan eitha newydd nawr gyda fforddwyr newydd, so mae wedi bod yn positif, mae'n enwedig ar ôl y haf, oedd eisiau'r buddugoliaeth na arno ni, a mae'n rhoi rhywbeth i ni mynd tu ôl na a i adeiladu ar. Mae'n dalgen caled pan chi'n edrych ar y gemau sydd o'ch blaenau. Oes unrhyw targedau wedi cael eu trafod, beth yw'r nod dros yr wythnosau nesaf? Just i ddangos i pobl beth i ni amdano o'r ffordd i ni moyn wario'r gêm. Yn y gyd ni wedi sôn yn bwyty i cael y dorf tu ôl i ni, i cael pobl i codi mas o'i set nhw a disgwyl mlaen i'r gêm oedd yma. Os ni'n gallu gwneud na, cael perfformiad yna, falle gewn ni'r canlyniadau fyd. A'i tîm bersonol neis camu falle am nawr i ffwrdd o'r gêm ranbarthol a nôl mewn i'r Crys Coch? Mae'n special pob tro ti'n cael mewn i camp. Mae'n mynd i bod yn wych wythnos yma. A disgwyl mlaen at y fori to a beth sydd i ddod wedyn wythnos nesaf. Fel cefnogwr, beth ti eisiau gweld o Gymru, Sioned, dros y hydref? Na, dim pwysau, Ciaran. Fi credu fel mae Ciaran yn dweud, mae fe'n cyfnod cyffroes yn nhw ei fod yn cefnogwr fi'n credu o'r tîm rygbi Cymru fyd, y fforddwyr newydd, allai ddechmygu bod yna dipyn o egni tu ôl i nhw fyd, felly fi jyst moyn gweld Steve Tandy'n cael y gorau mas o'r boes, cos fi'n credu pob chwarae teg i chwaraewyr, son nhw'n mynd mas i golli, ond fi'n credu lle chi'n lan nawr, a mae yna cyfle i'r chwaraewyr mae i gyd, jyst rhoi'r llaw i fyny, a dangos beth mae'n golygu Chwarae Gymru, a jyst gweithio nhw'n i gweld fel ni'n sôn bach yn aniaeth, a gweld beth yw strwythur chi boes yma, gweld beth maen nhw'n gallu neud yn Chwaraeon y byd. Ie, edrych mlaen yn fawr iawn. Yma Super Rygbi Cymru wedi bod yn y newyddion wythnos yma, wedi bod ar bodlediad The Good, The Bad yn y rygbi gyda James Haskell a Mike Tyndall, oherwydd mae cyfarwyddwr rygbi undeb Rygbi Cymru Dave Redin wedi bod yn trafod dyfodol a potensial y gystadleuaeth. You know, longer term, I think it would be really interesting if RFU were up for it in a particular phase, whether an Anglo-Welsh Championship would be fantastic between SRC and the Championship clubs, because there's some brilliant heritage clubs there, and I think the opportunity to elevate that standard again gives brilliant playing opportunities. Ie, Dave Redin yn sôn am dyfodol hir dymor y gyngred, am ehangu'r gyngred, datblygu'r gyngred, o bosib cyfuno fe gyda'r bencampwriaeth yn Lloegr. Be wneud i wrth sylwadau, Sioned? Wel, sa'n credu bod yna lot o bwynt i meddwl gormod mewn i fe. Mae fe jyst wedi wneud y sylwad a podlediad, dyw e ddim wedi cyhoeddi fe yn swyddogol. Felly gweld falle i bwrpas y tu ôl i fe, achos mae fe wedi sôn yn eitha dipyn yn yw bod e moyn gwella datblygiad y gêm yn Cymru, a felly odi fe'n gweld falle'r cyfuniad yna o datblygu y cam islaw a rhanbarthau ar gêm genedlaethol, ond fi yn credu falle bach mae fe'n mynd nôl ar ei airau, achos nath e dweud yn hollol hyder so bod e ddim isau ar y lefel rhanbarthol bod nhw'n ymuno gyda tîmwyr Lloegr, ond tybed i fi falle wedi fe'n edrych nôl i edrych mlaen mwyn falle, os ti'n ymuno gyda clybiau tîmoedd ar y lefel Lloegr yn y pencampwriaeth Lloegr, efo'r gobeith yw i gallu gwella cyfleoedd, i gwella safon chwarae, fi ddim cweith o siŵr, ond fel, mae fe jyst yn sylwad ar podlediad ar y foment yn nhw. Mae'r gylyniaeth yn meddwl rhywbeth. Mae tîmau Gymru yn hoffi chwarae tîmau Lloegr, a dwi'n meddwl bod tîmau Lloegr yn hoffi dod i Gymru, ond ti wedi chwarae yn y bencampwriaeth i Jersey, so ti'n cymharu safon y ddwy gyngrair? Ie, dwi'n meddwl siarad y brofiad yn unan, ond y profiad i fi oedd i cadw fod yn proffesiynol, i cadw wario rygbi'n proffesiynol a i wella a cael lot o amser, mae wario yn safon well ar yr amser, a oedd e'n wych i fi, a mae'n datblygu nifer o chwaraewyr sydd wedi mynd mlaen i wario safon uwch. A oedd e'n gret bod fi'n gallu mynd bant cael amser, achos fel mewn o'r misio'r amser yna ti. Yn ymwedig yn safon, yn cyngrair fel Lloegr, le mae'r gêm, ti'n goffa reoli'r gêm lot fwy na beth yw e fan hyn o brydiau.
Reit, diddorol iawn i ni glywed gan rhywun nawr sy'n ganolog i'r gyngor. Mae Jason Hyatt gyda Owain Gwynedd. Yeah, Jason, I know you've seen the clip with Dave Reddin about joining the two leagues. What are your thoughts? Would you welcome it? Oh yeah, we'd welcome that with open arms. The last time we were in that sort of competition was the B&I Cup, and as a development pathway and competition for the young players, it's phenomenal. You know, it adds interest. I think it was spoken about when the SRC was first came into. When it was first formed, it was we were talked about that competition, and that Anglo-Welsh competition would be phenomenal as a development tool, and it also adds a lot of interest. And not forgetting, we need more rugby, we need more home games. Clubs as a business need to thrive, and home games is obviously the area of that they can do it. So the more games and using it as a development tool would be superb. Let's go back to tonight then. You're behind on the scoreboard. Set-piece line-out especially has been suffering at key moments. What have you said to the boys inside? It's just tidying up. We've lost a couple of line-outs. The last line-out we lost there, you know, we're in the create zone, and that could have made it a totally different score at half-time. We've had limited access into the opposition 22. This second half we're playing down the field. We've made a few changes at half-time. We've talked about playing our rugby and putting more pressure on Pontypool, either holding on to the ball or being a little bit more disciplined on out-kick chase. Cheers, Jace. Players are coming back to the field. Appreciate your time. Thank you. Thank you very much. Ie, 20 munud diddorol I ddod. Chwaraewyr fel Morgan Allen, Scott Matthews ar fainc Pontypool. Chwaraewyr profiadol, Aberafan tîm ieuanga'r gyngrair. Sut ti'n rhaid gweld yr ail hanner ma mewn, Sioned? Wel, ar y foment, fel nath nhw sôn, mae angen taclu sol yn y gêm i cael ar ochr y ddoi dîm. Ond fi jyst gweld Pontypool nawr yn dod allan ail hanner, jyst edrych falle i reoli'r gêm lot yn fwy, jyst i cymryd bant o cryfangau Aberafan. Ie, Gwynt wedi tawelu, y glaw wedi pallu erbyn hyn, mae'n bryd i ni ail ymuno a'n tîmau sylwebu. English language commentaries available with Kieran Hardy and Dave Rogers yn y Gymraeg, Sioned Harris, sy'n cadw cwmni i Owain Gwynedd. A dwi wedi cyrraedd nôl i set, Jess mewn pryd. Ddim allan o wynt gobeithio, broni chwaraewyr Aberafan rhedeg drosto fi. Ta waith yw hynna. Y sgorfwrdd ar yr egwyl ydy Pontypool 19, Aberafan 7. Fel oedd Jason Hyatt yn crybwyll yn y sgwrs na. Twtio amball i elfen i fyny. A maen nhw wirioneddol yn yr onest. Yeah, I got your way now. Ready? Aberafan i gychwyn yr ail gyfnod. Honna mynd hir lawr y cae. Mae yna newidiadau wedi bod i'r ymwelwyr. Rhoi enw i chi heini yn y man. Gic dda. Syth nôl lawr y cae. Yes, please. Line's yours. A lein i Aberafan fydd hi. A dau newid ymysg y propia. Rhif 23 ymlaen, sef Geraint James. Yn dweud at James's oedd enw'r rhengflaen hyn yma, ac un arall wedi mynd ar goll. Cam drafod, cam syniad, cam gymeriad arall yn y lein a'r gic yna'n arbennig o dda. Ydy wedi aros yn fyw, dwi'n yn siŵr iawn. Keelan Cullen sy'n gwisgo 16. A gic yn un dda. Trwch blewyn i gadw i droed yn fyw. Mae Felix Gilbert hefyd ar y cae. Gynwch chi weld. Mae'n agos. Amber Stamp Dunstan yn gweld yn y fan y lle. Ond yn ôl. A dyna ni ar garlaf. Y gic dros y top gan Whitlock, sgoriwr y cais yn hwyr. Pull it back. Keep going, keep going. Dim yn ymlaen. Ac mae'r eilydd y brop. Jordan Walters yn hercian yn barod. Yeah. Okay, number 5, sub. Dyna ni rhif 23 ar ei gefn Geraint James yn frawd
I Dylan James. James arall yn un o'r rhenglans, e? Dwi'n digwydd o fysydd i gyfri faint o'n nhw sy'n yma. Nid yn job ni'n haws, di. Ni'n elw pob yn James. Fi jyst neud e'n pres bod wedi ffito mewn i Cris Rhif 23. Ond illa mae Dylan James ar yr ochr fan hyn yn paratoi illed yn ôl ymlaen. Mae got i ffwrdd. Crouch! Bind! Di dechrau tywall lawr unwaith eto. Get gosb. Control your own weight. Nebyn Craig Evans. Yr ail drom wedi ymrwymo'n gynnar. Ie, mae fe'n rhywbeth nath e codi gyda fe yn y hanner cyntaf fyd yma rheoli bwysau gorffi yna ne. Oedd e'n teimlo ar y pryd hynny bod Gwilym Evans yn dala fe nôl ormod y fyna, mae wedi cael ei cosbi. O, hwnna'n cic arbennig gan Pontypool. Mae nhw just touch tu allan i ddwy yr hig yn Aberafan. Tafliad i'r canol, cael ei seithi i fewn. Ian Jones yn troelli allan. Minto yn hedfan i fewn i'r gwrthdrawiad. Y dreigia yn hun Pontypool yn creu argraff. You gone back, play on. Joe Davies yn cynorthwyo un arall o dreigia gynt. Away! Through the gate, please. Dal na wedi slofi gan Aberafan mewn o'r biwniog. Morgan Lloyd eto'n llygadu. Wan y blaenwyr yn trio hynna'n Burrows. Be'n araf, y gic dros y top, Meek. Amball i chwarae rhwng cam sefyll wedi mynd ymlaen y gic. Ond mae diweddelio fo. Yn y pen draw gan Felix Gilbert. Ie, mae'r cydweithio yna nhw gyda Karen McDonough yn hynod o ffeithiol i Pontypool. Mae fe'n gwibio'r, mae fe'n gloi iawn, a mae fe'n effro hyn o'ma. Mae fe'n awyddus iawn i wneud argraff. Everybody's all behind. Let's go in, please. Newid. No, let's go. I'r maswr, wrth gwrs, efo Caelan Cullen. Wedi dod ymlaen. Sgorio 47 bwyntiau. Ei dyma eleni. Ian Jones. I ffordd, mae'r wythwr yn ei wybod. Nôl tu fewn gan Minto. Dangos bod o'n. Rocs o dricia. Yn just redeg o bel dan ei gesail. Aberafan chi'n gyffyrddus ar un y bryd am ddiffynol. Meek. Lle'r gic drwad gan Iwan Evans. Outside. Back, Aberafan. Hwna'n cael ei sgyffio rhywfaint yr hyd y tir. Meek yn gofyn am redwyr. Rosser. Stood his ground, play on. O, dwylo da. Gage yn camu nôl tu fewn. Wedi agor hannar bwlch. Angen dadlwytho, angen cymorth. Ond yna welliant gan y dywiniaid. Preimrwydd bod ar y droed flaen. Roderick yn rhoi hwnna ar y tir. Ella ddim yn dewis gora. Roderick yn hedon yn Meek yn llithro heibio'r dacl, ond cyflawan. Ie, Aberafan ymestyn ei cam y dadlwythiad oddi ar y tir. Release! Release! Ach, fwy o gyd chwarae ymysg yr ymwelwyr. Y fantais, McDonough i fyny. Y gic Letraws. Gage, Seri Hawley yn llawer rhy bell i'r cefnwr. Boys, when I say release, I'm not saying it 3 times. Ie, mantais gyda Aberafan fyna, felly wrth gwrs oedd e am yn ei mentro am y gic. Oedd e dim ond yn agos i Joe Gage, cic sal ar y cyfan, ond mae'r ffordd mae Aberafan yn chwarae'n gwella. Maen nhw'n cyflymu lan ardal y dacl, mae'r ailgylchu wedi cyflymu, a dyna wedyn le maen nhw'n gweld gwaglau gan Pontypool. Ac wrth gwrs maen nhw'n cael ei gosbi fyna yn chwarae rhif 9, felly fwy o gyflym, fwy ar y trwd flan mae Aberafan yn chwarae. Maen nhw yn mynd i gorfodi'r camgymeriadau hyn o Pontypool, wnaethon ni gweld just y diwedd y hanner cyntaf yna hefyd ble geithon nhw eu cais nhw. Gic yna'n dda. Ydy nhw wedi dysgu gwersi'r hanner cyntaf yna. Wedi methu cyfleuon. Morgan Allen i sôn ar gychwyn y gêm. Profiad ar fainc Pontypool. Morgan Allen dod ymlaen ar gyfer Ian Jones.
Ac os oedd rhyw'r dinisil o'r fainc ddim yn ddigon. Gwrs mae Scott Matthews i ddod ymlaen ar ryw bwynt hefyd. Nawelliant gan Aberafan. Meret hefo'r bel Dani Gesail. Gormod o dir. Whitlock, yr edwyr yn dod. Y llell 5 ydi honna. Codi yn mynd, yn sgorio. Mae'r cais wedi dod i Shea Smallman. Y newid yn yr ail reng. Wedi talu yn ei ganfed. Cais da fyna gan Aberafan, gyntaf i gyd jyst yr ongl y llinell na. A maen nhw'n cymryd i ffwrdd y bygythiad o Morgan Allen fyna hefyd, sydd yn creu y gwaglen na. Does neb fyna, does neb gan Pontypool wedi ailgylchu nôl. Nôl tu ôl i ardal y dacl. Morgan Allen ddim cweit yn ffansio. Na. Weithiau'r cyntaf ar y cae, ond dwi'n siŵr iawn os yn trio cael ei ysgwyd i dacl y beidio. Ond ar gwahaniaeth mae Aberafan wedi dod i'w haren o'r ail hanner un, yw maen nhw wedi cyflymu fyny yr ailgylchiad mewn ardal y dacl. A mae hwnna'n dim gwahaniaeth, maen nhw'n creu ysgarmes ymudol. Y rhedwr na'n dod, rhedeg ongl dyn, ailgylchiad gyflym, rycia gyflym. Caelan Cullen. Crymanu honna. Teg at y pist, ond yn disgyn y fyr. Ond dau gais Aberafan. Naill ochr i llall i'r chwibar hannar. Wedi cael bwlch Pontypool 19, Aberafan 12. Mae fewn sgôr. Efo hanner awr am mwy i fynd. Gwaith gwych yn yr awyr. Yn taro honna nôl yn Gwilym Evans sydd yna. Y captan am heno. Neill cwpl o fetra. Cullen. Y gic ar draws y cae. Ddim digon pell. McDonough yn ei gwiro am y nôl. Roderick. Tynnu allan efo'i droed. Herbert, y captan, yn neud y wirthiol ar y tir, ond y bas syth os yr ystlys. Siomedig fyna, mae wedi gwneud y gwaith caled i gyd. Mae wedi pigo'r bel i fyny y llawr, nôl ar ei dradau, sgoi y dacl. Dim angen y dadlwyth yna, ti'n gweld beth mae'n treial gwneud. Ond yn fwy bwysig iddo fe i just cadw gafel ar y bel. Fan hyn ni'n gweld mae'n troi lli, codi ar ei drad. Gwneud y gwaith caled, treul edrych am y dadlwythiad gwirthiol na. Oedd ail drefnu a setio sydd bod yn gwy effeithiol. Un arall yn wallus. Na, Aberafan wedi newid y ddau brop. Meret pa mae'r hir fydd o'n parhau os di'r tafliadau yma yn mynd ar goll. Mae'r safleoedd gosod jyst ddim wedi fod yn gweithio i Aberafan hyn o'n nhw. I know the last was a penalty because we already had a free kick, okay? Yn falchio yn y gwaith caled y blaenwyr y safle gosod wrth osdwytha. Ond mae fe jyst ddim wedi tanio hyn o mae iddyn nhw lan y Pontypool. Crouch! Scrum. Cymryd amser i ffurfio, dydy. Y ddau bac ddim yn gyffyrddus. See what they're going to sort out here. Boys, you got the space to go into it. Right? That's what I'm waiting for, boys. Digon syml. Mae'r lle yna, just ewch i fewn iddo. Rolls yn Twitch first. Wel, yndi. Ond mae'n siarad am sawl scrum a Craig Evans wedi ni chanol yn ei yrfa fo. Olwr oedd o'n i ddydd. Bind! 8 feet. Kick os, break kick Go ryd. forward on set, don't step back. A dos o'n bod yn kick os, am un arall. Mynd i fewn yn gynnar. Dwi'n dall bod tywydd a cyflwr dan droed yn ei pethau lletwyth yn y sgrym weithiau, ond does am esgus i'r holl gan gymeriadau ma'r mynd i fewn yn gynnar am i'r tir. Mae Aberafan wedi cael digon o rybuddion i nhw. A fi lwco hwn o Pontypool. Cic rhydd yn nhw, maen nhw ddim wedi mynd am y Gary Owen, fel maen nhw'n galw fe lan yn uchel, maen nhw'n moyn i ware. Dan Hale yn cario i ddechrau Morgan Allen, ail i fyny. Pwy di'r trydydd? Dwylo da
Dateb boeth i waros rhwystredigaeth i glwad gan y cefnogwyr i mynd ymlaen. Pat Lewis. Well, there's too much weight transfer here. A dyma fo. And then there's too much Rhydigian ar y gefn. forward on set. Scott Matthews. Six is off. Yn arwr ar y partha yma. A dwi'n meddwl bod yna'n ei cyfiawnder chwaith i'w statws yma ym Pontypool. Yn hanesyddol nhw'n y 70au. Rheng blaen Pontypool. Mae'n dal y sylw yn y rheng ôl. Ydy'r drindod bellach. Hold it. Set! Hold! Felly newidiadau wrth gwrs di bod i naill i fod llall o'r wedi gêm dros y benwythnos. Red, red, red. A rai i'r chwaraewyr mawr Penalty against red. ymlaen. Against red, it's a penalty Pontypool. Oh, it's good, penalty Pontypool. Yeah. Red, red, red. Ia'r tîm dyfarnu. Okay, fine. A'i trafodaeth nhw ddim yn hollol glir i'w gilydd, ond yn y pen draw, dwi'n meddwl bod wedi dod i'r penderfyniad cywir. Gosb Pontypool oedd yr alwad, y pŵl sy'n cael y penderfyniad hefyd. I'r ochr bell yma, ymwneud i'r tir gynta, chi'n gallu gweld. O, sydd e, Sam Cochran nath i'r tir gynta. Ar ddyn i gefn, doedd. Nath i Ben Eileen o lawr. Ond ni. Ond Pooler yn gywir efo'r tafliad. Pooler. Mae cranc ar draws cael hyn o bryd, ond mae'n agor i fyny'r ochr chwith. I cadw'r bel, da ni gesel ma Burrows. Yn briodol, Matthews i fewn. Y pac yn ail ymuno. Merritt yn ei chanol hi. Rhaid nhw symud, Matthews yn rhwygo'n rhydd. Release! Leave it! Mae yna y blaenwyr rwan pen lawr. 5 metr yn brein. Y pist yn y cefndir. Morgan Lloyd. Defnyddio y cyrff mawr. Yn troi i cefn. Dal i fynd, yn dal i bwmpio. Meek yn newid i'r ochr agosan. Dim ond i adael i blaenwyr fynd eto. Matthews yn disgwyl yn gorroedd i ben i fewn. Pico mynd. Dyma lle mae Pooler yn gwasgu tîm yma. Defnyddio'r bechgyn mawr. Owain James. Not penalised now. Ar hyn o bryd, Aberafan ddim yn sefyll y bel ar y llawr. Gwyn Evans i fewn, ond ar ei benglinia, gwrth rycio. Wedi amseru'n dda. I chwarae naw. Mae hwnna bach yn hall. Gan y dyfarnwr. Mae'n chwaraewr ei hun at i fewn. Scotty Matthews. Brona. Thori rhydd. Mynd yn llydan. Mae'r sgôr am ddod. A mae wedi orffen pedwerydd cais y tîm cartra. Y pwynt bonus wedi sgorio Kieran Meek sy'n ei hawlio hi. One of their players into the 9 fine. But if your two is made Mae cadarnhad i chi. with a 9 and not hit someone, I got a Ie, fi jyst yn gryno trafodaeth Craig Evans fyna gyda Gwilym Evans. Credu oedd e'n teimlo bach yn hall bod y mantis gan Pontypool yn chwarae rhif naw. Ni fan hyn yn meddwl taw gwrthrycir oedd e. Ond Scott Matthews yn neud yn dda fyna yn rhoi Pontypool ar y trod flan. Ac wrth gwrs unwaith mae Aberafon gorfod mynd ymnôl. Mae fe'n anodd iawn wedi'n ail sefydlu'r llinell amddiffyn a Morgan Allen yn mynd ar bel na'n gyflym. Ac wedyn wrth gwrs ni'n gweld Kieran Meek jyst yn rhedeg drosto, roed y bel dan ei gesel e. Ddim yn edrych i basio. A roed Pontypool ymellach ar y blaen. Kieran Meek. Yn taro'r postyn. Felly'r sgôr Pontypool 24, Aberafan 12. A mae'r sgôr yna, os dwi'n gywir, gan Kieran Meek yn golygu bod e'n heibio 800 o bwyntiau yn ei yrfa.
i Pontypool. Herbert wedi gadael y cae Scrum. i Pontypool. Scrum arall mynd i fod. Scrum sydd angen fwy ddysgyblaeth. Dyma ni. Diffyg cyfathrebu fyna o'r ail gychwyn. Y ddoi yn mynd amdani, Burrows a Hill. Mae'r citia yma yn gymharol debyg. Dyna ni'n mynd lot o ddi, lot o goch. Bind! Set! Yn gallu fod yn ddryslyd. Eto un arall i'r tir Aberafan yn cael y penderfyniad y tro hyn. Dylswn i cael y penderfyniad yn orol y marni. Ie, o'n i wedi dweud, fi'n cael penderfyniad cywir gan Craig Evans ar y ddechrau dod o gwmpas yr ochr hyn i gweld yn gwmws beth sy'n digwydd. Craig gath camgymeriad anghywir, wel gath y penderfyniad anghywir i roed yn y sgrym gynt. Ni'n sôn ar ddechrau'r dydd chweched yn erbyn pumed ydy hon. Ac fe mae'r tabl yn sefyll ar hyn y bryd. Pontypool. Fydd Pontypool yn neidio 13. I fyny i'r pumed safle. Efo Aberafan yn llithro lawr i'r seithfed. Gyda feddwl ddi edrych ar y tabl, glynebwy efo gêm mewn llaw ar llan ymddyfri. Yn colli am y tro cyntaf tymor hwn i gas newydd dros y penwythnos ar ôl ennill pob gêm flaenorol efo pwyntiau llawn. Anaf yn gorfodi yr eilydd. Mae Aberafan wedi rhoi hwnna reit fewn i'r gornel dde. Gic dda gan Keelan Cullen. Cyfla euraidd rwan. I dar yn ôl y chwarae yn ddiogel i'r tu blaen gan Merit. Mae'r bel yna yn troi tuag at yr ochr chwi. Bron a thori'n rhydd. Gwilym Evans yn gwisgo saith yn ailgylchu Whitlock. Tuag at Ashton Evans, Plain wedi gweld yr wythwr yn carlamu ymlaen. Shea Smallman, neu o deud argraff ers dod i'r maes ar y hanner wedi sgorio wrth gwrs. 10 munud yn ôl bellach. Release, Bwla, release! Scott Matthews yn gwrando ar y floedd gyntaf i'r rhai. Mynd i fewn am yr ail frathiad ac yn ennill. Just y rheolaeth gêm hollol anghywir fyna gan Aberafan, penderfyniadau anghywir yn gael ein wrth ymosod. Mae'n neud y gwaith caled, maen nhw'n gael ysgarm, maen nhw'n ennill y lein yn y lle cyntaf. Maen nhw'n mynd am ysgarm y symudol, wedyn maen nhw just yn lledaenu fe yn rhy gynnar, does ddim angen. Mae angen cadw fe'n dyn am y Scott Matthews fyna'n gwybod, does na ddim cefnogaeth. Does ddim angen ail gwahoddiad yn y fe os ei mynd am y bel. Reita, mae Lauren wedi cael fwy o gwmni. Pwy sgyn ti? Craig, mae'n edrych ar hyn o bryd fel bod eich record chi wel, perfformiadau chi adre ar fi'n parhau. Beth sydd wedi blesydd i fwyaf hyd yn hyn heno? Pan ni wedi gwneud y pethau syml yn dda, mae wedi edrych yn eitha syml i ni. Y problem yw, ni'n trial gorgymlethu fe ambell waith a rhoi bach o pwysau ar yn unen, ond dim ond bod ni'n cadw wneud y pethau syml fel ni'n gweud yn dda, fi'n siŵr dyn ni mas y pen arall. Ymwyd heriol heno, i weid lleia. Pa mor bles i ti wedi bod gyda'r ffordd chi wedi rheoli gêm cicio? Ie, mae'n rhywbeth ni wedi bod yn gweithio yno i fod yn hollol onest. Fel ni'n gweud, ni'n gorgymlethu'r gêm yn aml iawn, a pan ni'n cadw'r gêm yn syml, rhoi'r pel yn y lle iawn a chwarae yn y lle iawn o'r cae. Mae'n gwneud y gêm yn lot yn hawsach i ni. Mae'n eitha ples bod ni'n gwneud na heddi. A faint o waniaeth mae'n ei cael boes fel Scott Matthews, Morgan Allen ar y banc? Ie, hwnna'n rhywbeth wnaethon ni dros y haf i canolbwyntio ar cael squad sy'n gallu ware, dim just tîm cryf, fel bod 23, 25, 28 chwaraewr digon da i ware pob penwythnos a wneud yn siŵr bod ni'n gallu cystadlu pob penwythnos.
Sori, fi wedi dod â ti mas i'r glaw, felly cer nôl I gysgodi. Diolch am damser di. Dim problem, ta. Step. Edrych fel nhw'n pegwn o'r gogledd a nhw'n storm eira doedd. Mor anodd I gweld nhw, ond mae pob yn iach ag i ddiogel. Diolch byth. A mae'r gêm yn parhau ar y cae. Pŵl yr 24. Aberafan 12. 20 munud yn weddill. Profiad. Pa mor bwysig ydy profiad, Sioned? Mae Morgan Allen a Scott Matthews wedi dod i'r cae a maen nhw fo cannoedd ar gannoedd y gym ar y lefel mae rhwngthyn nhw. Wel, pan mae dati gêm fel hyn sydd angen y rheolaeth, sydd angen y penderfyniadau cywir na I gael I wneud, mae profiad yn hynod o bwysig ac yn amrysiadwy, rili. A'n wedyn pan mae dati tîm fel Pontypool sydd ddim moyn colli cartre fan hyn am gyda fuddigoliaeth, bydd nhw'n nôl lan mewn i'r 6 uchaf. No. Mae'n hynod o bwysig. You do it again. Cic rhyd ydy. Ar ôl bach o ddwrdio gan Craig Evans, gallwch chi weld. Fan hyn oedd I gweld rhywbeth. Scotty Matthews yn camu ymlaen. Yes, fydd lle mae'n ddwrn yna. Amball I bawan agorad. Dyna'n deg I ddweud. Okay. Ie, mae'n slap, dydi. That's good. Old school maen nhw'n gael hynna, ie? Wel, ti'n ffili aros mewn ffordd Scott Matthews fel ei ti, dysgol bod na ddim byd yn dod nôl at y ti. Ddim yn un ar gefn o, anyway. Yeah, what number? Ie, fwy elyddion. Yn dod fan hyn, rhif 17. Caelan Carson-Jones. Wedi dod ymlaen. Fel bachwr. All good. Time on. Ie, mae'n criwni. Efo'i armbands yn rhywle ar ochr y cae na. Not straight. Leave it. It's not straight, boys. Same as them. Scrum my line out. Ie, yna. Wedyn unig y chwaraewyr sy'n gorau ymdopi efo'r elfennau. Squeaky clean, yeah. Good process, please, boys. Squeaky clean, yeah. Thank you. Eto, y safle gosod sydd yn diodda. Y safle gan a rhoi safle gosod a tiriogaeth I Aberafan. Mae rhywun teimlo ac yn synhwyro, Sioned. Mae'r cyfleon prin sydd am ddod o blaid Aberafan, maen nhw angen dechrau cymryd nhw. O, sy'n bendant. So, maen nhw'n 12 pwynt ar ei ôl I. Llai na 20 munud I fynd. Fel ti sôn, mae rhai nhw cymryd cyfleoedd nhw, ond mae'r tywydd dim ond wedi gweithygu. Set! Felly ti sôn am rheolaeth gêm, maen nhw wedi gwneud y newidiadau gyda mewnwr a'r maswr. Felly mae'n bwysig bod yn talu ffordd. Hapus I fynd yn llydan oddi ar y cymal cyntaf. Y gic yna, rhy bell McDonough. Wedi i'w chael hi. Bron oedd o lithro heibio'r bel. Go line. Ond cic adlaf o dan y pys fi ddi, felly Aberafan am dderbyn y bel yn ôl. Mae'n safle tebyg. Just gormod yn bwysau ar y gic. Alla'n gobeithio bod y bel am ddal I fyny yn y mwd. Yn llithro nath I. Reita, Ashton Evans. I heibio'r rai gynta. Fel bulldozer yn dydi. Am bach i'r edrych ymlaen y gic dorf yn bloeddio. O'r ergyd yn I fewn a wedi tharo allan o afal i'w rosser. I thought time was fine. Am bach I fw yn dod a eiloddion rheng flaen. Pŵler yn dod i'r maes rwan hefyd. 18 ar ei gefn, Kelvin Williams, 17. Jake Wisniewski. Okay, I keep time off. I think one's going off for boys, yeah? Yeah. Dyna peth nawr yn y fe gyda'r ymodau hyn yn gweithygu Aberafan yn cwrsio'r gêm. Mae gyda nhw penderfyniad I wneud ydyn nhw'n mynd I redeg gyda'r bel. A trio cadw un dyn a torri ffordd trwyddo, llinell amddiffynol. Pontypool neu ydyn nhw'n mynd I cicio'r peli mai fyny'n uchel a gorfodi Pontypool neu obeithio bod nhw yn wneud y camgymeriadau. Ond un peth fyna, maen nhw'n ffodus iawn nath e bwrw'r bel ymlaen achos o Frankie Jones oedd e ddim yn mynd I fyny gystadlu a dyna beth nath gadael Aberafan lawr yn y hanner cyntaf, ond nhw jyst ddim yn cystadlu am y ciciau uchel yma. Ie, tra bod ambell I chwaraewr y cae. Cyfres
Yr hydref I gyd I weld ar S4C yn cychwyn hefo hwnna'n ebyn yr ariannyn. Wythnos I ddydd Sul yna cymryd yn Japan, Zela Newydd ac I orffan yn erbyn De Affrica. A Sioned, mae'n cychwyn efo gêm galad. Prein, bod sy'n mynd yn haws ac efo cyfres Cymru yn Japan dros yr haf. Yn amlwg, fydd gêm Japan ddim yn un hawdd ac yn gêm sydd angen I wennill ac I bedru pwy sy'n heiddi'r gyfres eleni rhwng y ddwy wlad. Ie, does na ddim rhediad o gemau hawdd o gwbl gan Cymru fyna. O blaen, yn hanesyddol, bydden nhw falle gallu edrych ar y tîmoedd fel yr Rhiannon yn y Japan a falle anelu targedu nhw'n bendant yn fuddugoliaethau. Fi credu mae Cymru dal gallu targedu 2 allan o 4 fyna. Ond mae'r Rhiannon ddim yn tîm hawdd I meiddi o gwbl a Japan wrth gwrs yn dod nôl draw yn treial cael y fuddugoliaeth yn ôl o'r colled diwetha. Ac wrth gwrs wedyn y gêm ola na fynd I Affrica, bydd ni'n colli nifer o chwaraewyr ni. Oherwydd ni'n sôn nhw ar yng Nghymru, felly mae angen nhw mynd nôl I clybiau nhw, felly does na ddim un gêm hawdd, a fel mae'n hynod o bwysig bod Steve Tandy a'i tîm y ffordd I fe'n cael y bechgyn yn barod I roed ei gorau ati. Sir yn Hadi, yn aelod yr garfan yn rhan o'n tîm sylwebu ni heno yma. Bind! Yn sôn bod wedi mwynhau yr wythnos gyntaf yma ymarfer. Hold! Aberafan. Ydyn nhw'n gallu cael y bwlch yn y chwarter ola. Y gic ar eid y tir. Yn ein synwyrol yn profi Marcus Jones. Rasgellwyd y dda ar y tir. Mae'n dywydd ar gyfer gêm gicio. Ond mae angen y cywirdeb yma. Morgan Lloyd. At Scotty Matthews. Ni'n mynd rhy bell yma. Yr eilydd. Leave it! Morgan Lloyd yn gweithio'r agosach tuag at yr ystlys na di o'i fewn I gyrraedd i'r hon. Allan i'r ffen wedi i'w chyffwrdd. Mae dal yn fyw. Wedi mynd am yn ôl. Aberafan yn gorau cwffio y bel. Wrth I Aneirin James sio grybanu o amgylch Corneli'r Rycna. Captan Evans. Yn arwain trwy y siampl. Y gic eto ar hyd y tir yn edrych am gamgymeriad. Digon syml I gael ei ddelw gyda Harry Ford. Y 5 o garfan y 30 sydd yn y 23 ar gyfer Pontypool heno yma. Aberafan yn penderfynu'r cywir fyna, dim byd mlaen tu allan iddo fe. Maen nhw newid y giciau nhw nawr I nhw, maen nhw'n rhoi rai bwt dros y top. Maen nhw hefyd yn rhoi rai ar hyd y llawr. Rhai fwy anodd I gasglu yma marn I. Ashton Evans yn ennill y ras I ddechrau cyn o 2-3. Scotty Matthews. Yn aros yn fyw yn y wych yn ardal dacl. Ddim I bai fod o'i bob pwrpas fod y gigos wedi rhoi. Chwaraewyr wedi mynd rolio I ffwrdd. Kick down fyna gan Aberafan. Dyma ni. Ie. Scott Matthews yn wyrthiol I aros y fyw doedd I. Mae fe ar y bel yn gywir fyna, dim un yn bod y fe, fi'n cael mae'r cosp yn bennaf fyna mynd yn erbyn Dan Hill, mae fe jyst yn rolio I ffwrdd y ffordd anghywir sy'n galluogi Scott Matthews, jyst cael yr eiliadau ychwanegol na I gael ei ddwylo ar y bel. Oscar yn symudol fan hyn gan Aberafan, mae rhaid I nhw sgori wrth hyn os maen nhw moyn cadw'n fyw yn y gêm o gwbl. Mae Meret nôl ar y cae. Gigos wedi wobrio chwarae ar hyd. Chwaraewyr yn aill ochr y llall yn dadrwymo ac yn ôl I fewn. Hon, Prein yn symud, felly ydym ni gael ryddhau yn pwmpio. Mae Shea Smallman! Mae ar drosodd am ei ail gais. A mae'n ei cael y bwlch unwaith eto yr eilydd yn yr ail reng. Efo 2 yw enw. Na I ail gaisau fe, you know? Ail gaisau. Bang on, yeah. Da iawn, Shea Smallman. Mae'n bendant dweud dod yr egni gyda fe. Ond na beth mae Aberafan yn gwneud yn dda yw maen nhw wedi rhoi hun yn lawr yn hanner Pontypool. Maen nhw'n gwneud yn anodd iawn I Pontypool dod allan a hanner hunan gyda gwahanol fathau o giciau, tactegau gwahanol.
Ac o'r diwedd, mae'r sgarmes yn midol hyn, mae'r safle gosod hyn i wedi bod yn trafod am cyn y gêm. Mae hon yn gic fawr rwan. 24 i 17 ydy'r sgôr. Hwn yn dod â nhw i 5. Oedd i llithro oddi ar tu allan i droed. Felly, tosgais arall i wneud y gêm yn gyfartal i Aberafan. Felly mae'n angen sgorio dwywaith i ennill y gêm. Dyna pam oedd y gic yna yn bwysig. Smallman yn llgadu hat-trick yn yr ail hanner. Cer amdani, boi. Mae rhaid gobeith i'n digwydd os mae Aberafan yn rheoli'r gêm fel maen nhw wedi bod yn neud, yn rhoi'r ei hun yn lawr yn y safleoedd yna yn y corneli tywyll. Mae'n eitha bosib geithau hat-trick e. Dim lol gan Joe Gage, syth lawr y cae. Dyn nhw eisiau chwarae fan hyn, boys. Gyda'n arferol. Redag, mae Pooler. Mae'n penderfynu. Peidio cicio. Scotty Matthews dros y top. McDonough. Mae'n gyflym. Y gic dros y top, di hon yn mynd i aros yn fyw. Mae'r chwiban di mynd. Takes a step, okay? I'n fachgan lleol, McDonough. Not going quick. Not going quick. Un arall dwi'n siŵr sydd wedi bod yn rhan o garfanna saith o ochr Cymru yn yr oes a fi. Thank you. Boys, on my arm! Ani, mae fe'n effro iawn yn nhw, wedi bod yn amlwg hyn o. Many boys? O, llan fyna. Sy'n licio deud, doedd hi ddim yn agos. 5, drop one. Ond, mi oedd hi ar-lein doedd, heb ymheuaeth. Gweld y lliman. Bydd fan o cynnwthwyr yr ochr bella na, y gwynt o blaid Aberafan. Mi'n hon lawr y cae. Mae'n redag i ddechrau. Onside! Ie, am chwarae y gêm sy'n hwyrol. Caelan Cass and Jones allan ar ei ffen. Line out. 10 munud i fynd, troscais y gwahaniaeth. How many? Dyn ni sôn ar sawl achlyswr ni weld y bel ma'n disgyn o'r awyr ddi. Rheolaeth. Pwy sy'n gallu delio? Advantage not gone to Aberafan. Dyn ymlaen gan Pooler. Lle mae'n gic gosb. Oes oddi ar said. Cangymeriad. Ddwbl. Yn allan y llydan, cael ei chwarae rhyd, angen torri nôl tu fewn. Mae Whitlock sy'n erbyn hyn ar yr asgell. Still got advantage. Yr eilydd o fewnwr. Jones. Keep the mark up there, buddy. Ashton Evans. Dal i fynd. Roderick. Torri nôl tu fewn, angen cymorth. Digon i gael, Pooler ddim yn cystadlu. Shea Smallman, ddim yn gweld o sgorio hat-trick o fanna. Dal i fynd yr un cyfeiriad, y dadlwythiad i'r wythner Ashton Evans. Hir mae'r disgwyl di bod i Ashton Evans. A mae'n i roed yr eilydd y fewnwr. Caelan Cass and Jones drosod. Am Aberafan. O fewn tosgais i unioni'r sgorfwrdd. Wel fel eithon ni sôn yn dyfa, mae Aberafon wedi llwyr rheoli'r ail hanner hyn. Mae'n rhywbeth yn chwarae'n llefydd gywir. Y car o fo mewn po tro maen nhw mewn i hanner Pontypool, mae Pontypool yn gweld hi'n anodd iawn ffeindio'i ffyrdd nhw allan yna. Ond fyna ni just yn gweld Harry Ford yn dod allan o'r llinell bach yn ormod sydd yn creu y gwagle yna, yr ysgwydd gwanna. Ac Aberafon just yn ffeindio'i ffordd i'r llinell cais yr ail hanner hyn. Lle Cullen di methu y ddau gynnig at y pist. Teg deud efallai bod hwn yn haws na'r un o'r lleill. Ond yr amoda yn anodd. Y gic yn gywir. Y sgorfwrdd yn gyfartal. Pooler 24, Aberafan 24. 7 munud a hanner yn weddill. Ie, jyst yn gweld y cais fyna eto, jyst yn torri trwyddo'r dacl. Ffeindio'r dadlwythiad. Ac unwaith eto, jyst y llinell cefnogaeth na. Y regni sydd wedi dod gan yr eilyddion yn wedi gwneud byd o waniaeth yr ail hanner hyn.
Wel, pwy sydd am fentro i ennill hon? Mae'n anodd dychmygu doedd Pŵler ar y blaen ar un gyfnod 19 i ddim. Wan y sgôr yn gyfartal, Gwilym Evans. Gwynt yn hwyliau y dewiniaid. Eto, chwaras yn hwyrol. Ciciwch i lawr y cae, gwrfodwch y camgymeriad. Good, on. Mae'n ei Cullen. Eto. Aberafan back! Keep your treat there. Lawr y maes, o hwnna angen aros y fyw. Mae'n edlamu yn angharedig bron iawn i Morgan Lloyd, a Lloyd heb fawr o ddewis sy'n yn tifarw. Ond Aberafan yn y pen draw i bob pwrpas yn ennill y frwydr gicio. Ie, mae llai na 7 munud ar ôl nawr. Mae'n bwysig bod Pontypool yn cadw gafel ar y gemen. Y ddoi dîm bydd nhw'n edrych am y pwyntiau ychwanegol na i do bant y fuddigoliaeth. Mae'r rheolaeth o'r ddoi dîm yn mynd i fod yn hynod o bwysig. Sy'n mynd nhw sy'n gorchwarae nawr. Mae'n nhw ar tiriogaeth. 6 munud, y lein wedi golli. Tackle release! Y cystadlu. Yn ennill y bel yn yr awyr. Pŵler. Faint ymwneud eisiau ennill hon rwan, ydy'n fater o edrych i ennill neu peidio colli. Ond y gig gos wedi o brwyo. O blaid Aberafan, cyfle i fynd am y gornel. Rhy bell i fynd am y pys. That's pretty much right. 4 minutes. Shot, here we are then. Ydych chi weld? Shot called. Ie, yn selio 16 ar Erin James. Ond am y pys ma. Yr eilydd o faswr yn mynd, Caelan Cullen. Wedi sgorio 53 o bwyntiau ar ddechrau'r dydd. 5 y llai na Johan Hughes fel prif sgoriwr. Yn ôl o sôn, tîm y ffordd i Pontypool sef yna rwla. Craig Evans, cyn faswr, y Quins, cyn prif y fforddwr y Quins. Edrych ymlaen. Cam i fyny. Mae'r gic i weld hefo'r pellter. Na di, disgyn y fyr. Ond rhaid i... Pŵler back! Pŵler glirio. Methu. Aberafan sy'n dal o'r bel mewn. Ie, ni'n meddwl bod e'n penderfyniad dewr. Ar y tywydd sych, bydde hwnna wedi bod yn cic anodd heb sôn am cymryd un yn yr amodau hyn, fel ni'n gweld fyna. Fi ddim cweit yn siŵr iawn, ddim cweit yn deall pam na elon nhw am y gornel. Mae'r sgarmes ymwneud wedi bod yn effeithiol, maen nhw wedi cael y gorchafiaeth yr ail hanner hyn yn yr elfen ar ware. A newn nhw drari at y fed. Ie, digon amser ar y cloc yn does. Ie, bod yn dechrau tician y fyr. Pŵler wedi dwy'n y bel. Maen nhw am fynd yn hir lawr y cae. Gage. Yn ôl y statos yn ynglys di. Dyn ni erioed i cael gêm gyfartal dan y llif oliadau ar nos iau yma ar S4C efo'r Indigo Prem neu'r Super Rygbi Cymru. Ond Carreg McDonough, mi o'n gobeithio cadw'r ystradegaeth yna i'r llyfr cyfnodion. Aberafan back! O, mae hwnna'n gic dda di am grymannu. 50-20 am gic. O, hwnna'n gic arbennig. Mae honna yn wirthiol. Pwy di'r dewin? Caelan Cullen. Yn crymannu hwnna ar ochr i droed. Ac o bosib ar gic yna am roed i dîm yn y safle i ennill y gêm. A dyna ma'n olygu. Dyna ma'n olygu. Does neb isio gêm gyfartal. Am nhw'n ennill y lein. Un Pryn wedi ennill yn torri'r rhydd. Oddi ar y cefn Ashton Evans. Oedd a gig goth arall yn dilyn. Oes. A fi'n Gartyn Melyn yn dilyn. Cawn weld. Yr hen flaen, Geraint James. Nôl i'r bachwr Meret. 5 metr yn unig y Bryn. Rheol fantaid, Gwilym Evans, y captan yn trio troellio'r You got advantage. Gafal Pŵler
Nôl i'r ochr y cig drwad, mae yna wagle. Mae yna gais. Mae'r chwipan di mynd am gam sefyll, ni ddim am gyfri. Tydyn ddim am gyfri. Be behind the kick and on in front. O, lycan ni go hwnna eto. Ia, dwi'n tybio bod yr hedwr o flaen y gic, allan dyna di reswm yn dod yn ôl. Not running away. What do you want to do, boys? Okay. Shot called. Try and line into the line, please, guys. Mae'n agos, mae'n agos. Yeah, you can take the full 60 seconds, there will be a restart. Mae hwnna'n agos. Lle mae Hawkeye? Oh. A mae hwn y benderfyniad dewr rwan, dydi. Di'r lein ddim di bod yn gysurus, yn gadar. Ond nac chwaith, tydi cicio Caelan Cullen. Un allan o 3. Hwn i ennill y gêm yn y funud ola. Pŵl 24, Aberafan 24. Y glaw yn chwipio fewn i wyneb o Cullen. At y pist, y dyfarnwr cynnyddwyo edrych yn codi i Llimanna. A dyna di'r weithred ola, y gic sydd yn ennill y gêm i Aberafan. Gwych gan y dywiniaid yn ennill hon o 24 i 27. Aberafan ar 1 pwynt yn ystod yr hanner cyntaf ar ei hôl o 19 i 0. Ond maen nhw wedi naddu i ffwr at y flaenoriaeth na, a mae'r ymwelwyr wedi ennill eu 4edd gêm o'r tymor, a dim ond am y 3ydd tro yn hanes Super Rygbi Cymru. Mae Pŵler wedi colli ar tomen ei hunan. Sioned, ddim wedi cael cyfle i drafod seren y gêm. Wel, gallai bod yn nifer o chwaraewyr trwy'r ochr Pontypool ar y tîm Morgan Allen, Cana McDonald sy'n bod yn amlwg. Ond i fi, seren y gêm yw Caelan Cullen, dath ymlaen, ni sôn am gemau a pa mor bwysig yw pobl profiadol ar rheoli gêm fel hyn. Ers i fed ymlaen yn ail hanner, mae fe wedi newid y pwynt ymosod, mae fe wedi creu cyfleoedd i'w dîmau, mae fe wedi ennill y gêm i'w dîmau. Felly i fi yn cyd-destun y gêm gyfan, seren y gêm yw Caelan Cullen. Ie, perfformiad 40 munud, yr ailyddion wedi chwarae rhan allweddol i dîm Jason Hyatt. Cullen yn derbyn seren y gêm na. Y ddwy gic ola, yr rhan fawr y hynny, a Chase Smallman efo 2 gais. Ond y sgôr terfynol ym Mharc Pontypool. Pontypool 24, Aberafan 27. Wel, am gêm ac am ymdrech gan Aberafan i ddod nôl o fod ar ei hôl yn yr ymodau yma am gic hefyd i ennill y gêm. Ni'n gyfarwydd ar tawydd yma, ni'n gyfarwydd ar drama yma erbyn nawr hefyd ar nos Iau. Super Rygbi Cymru yn dangos y ffordd unwaith eto. Felly, dyma be mae'r canlyniadau, dyma be mae'r canlyniad yn golygu i'r tabl hyn. O Aberafan yn codi o'r 5ed safle i'r 3ydd safle. Cofiwch, mae gêm mewn llaw gyda Glenebwy sy'n ail, allan ymddyfru y Porthman ar hyn o bryd. Yn gyntaf, neb ar record 100% hyd yn hyn, a os chi'n edrych ar y tabl na, dim lot o bwyntiau oes rhwng y 3ydd safle a'r 10fed. Felly mae lot yn gallu newid ymhen 2 gêm yn y gyngrair yma. Dwi'n siŵr bydd lot yn newid hefyd dros yr wythnosau nesaf. Chwip o gêm i chi disadwn rhwng Caerdydd a Llan ymddyfru 2 o gewri'r gystadleuaeth yn draddodiadol. Cwynt Caerfyrddin yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru. Glenebwy yn croesawu Abertawe, tîm arall sydd wedi ennill tair a cholli tair yn y gyngrair. A Pen-y-bont yn croesawu Casnewydd yn edrych am ei hael fuddugoliaeth y tymor hwn, wedi ennill y gystadleuaeth wrth gwrs, llynedd. Mi fydd i'ch bwyntiau bob gêm Super Rygbi Cymru ar YouTube i chi dydd Sul. Rhaglen yn crynhoi'r cyfan ar S4C nos Fawrth am 10 o'r gloch, cyn bod ni'n dychwelyd ar yr unfed ar 20 o Dachwedd nos Wener.
Casnewydd yn croesawu Caerdydd y gêm yna. O, wel, lle i ddechrau gyda'r gêm yna, roedd popeth yn ddi, ond y cyfan yn y diwedd yn dod lawr i'r gic ola. Fe fethan nhw gic rhai munudau yn gynharach, ond o'n nhw'n gywir yn yr ymodau mwyaf heriol hyn o Sioned pan oedd hi'n cyfri. Do, fi credu'r ail hanner na nath Aberafan rheoli'r gêm yn llawer fwy effeithiol yn Pontypool. Y Pontypool wneud beth o'n i'n meddwl falle bydden nhw'n wneud, ddim eistedd nôl i raddau, ond falle just treial i reoli fe falle yn lle, falle ymosod yn mynd amdani fel nath Aberafan. Ond cael Keelan Cullen ar y diwedd fyna, nath e ddangos ei werth. Nath e mlaen ar y hanner amser a nath e rheoli'r gêm a nath e newid y gêm yn gyfan gwbl i Aberafan. Am gêm, gwylio events, ddim yn gwybod, wel, yn gyntaf llongyfarchiadau, wyt ti wedi bod yn rhan o gêm fel la, o ymdrech fel la, i ddod nôl o fod ar ei holi yn yr ymodau? Ie, mor falch dros y boys fel, ar subs yn dod mlaen, just cadw yn y gêm, cadw'r cynllun, a da iawn i Keelan ar y diwedd fe, cic da iawn ar ôl methu cwpl hefyd, felly mor falch ymdrech arwrol gan y boys. Ie, wyt ti'n gallu rhoi dy fus yn o be yn union newidodd o safbwynt actegol hyn? Oedd e'n gêm o chi di tyfu mewn iddi yn amlwg? Ie, fi'n meddwl nath i just cicio bach yn well, bach mwy fel oedd yn lib, so cicio trwyddo, cystadlu bach mwy, o'n i mewn i hanner gyntaf i cicio bach i bell, a fel dan nhw boys peryglus fel Kieran Meek, Morgan Lloyd, maen nhw'n cicio'n dda, a ni'n chwarae mewn i nhw, ond os ni'n gwneud nhw dal, bwrw nhw, a wedyn ennill, mae camgymeriad yn mynd i digwydd, a wedyn hwnna sut nath i cael tiriogaeth o ddod mewn i'r gêm, i'n meddwl. Bydde ti'n disgrifio'r fuddugoliaeth yma fel un o'r rhai'r gorau chi wedi cael yn y gyngrair? O ystyried, chi ddim yn ennill nifer o gemau oedd i cartre, dwi'n meddwl wedi colli 11 o 30 yn y gyngrair, a di pŵle ddim yn colli ar ei tom yn ei hunan. Wel ie, chi'n iawn fyna yn dweud bod mae Pontypool yn lle anodd i ddod. Sneb yn ennill lot yma, felly o fel cyfnod fi o ble sut fi wedi bod yma, canlyniad gorau fi wedi cael yn wedig oedd i gartre, felly hapus iawn yno. Ffantastig, mwynha hyn o. Diolch am damser di, a ni'n mynd i fynd nawr i gael mwy o mateb. Jason Hyatt gyda Owain Gwynedd. Sorry, Jace, they've just thrown to us to have a chat. I know we're assessing the game here off camera, but what a win. A third time Pool have lost their own patch and you've come away with a bonus point win. That's unbelievable. Yeah, I think we showed a lot of trust in the squad as we talked about. You know, we were on the back of an excellent win, a 5-point win against RGC. And to come up here on a Thursday night in this sort of weather and produce a performance like that, it wasn't perfect by any standards, but I'm really proud of the boys for staying in the fight. We talked about that at half-time, get some field position, stay in the fight, be a little bit more clinical when we're in a create zone, and that's what we did. And obviously, huge bit of talent from Keelan, the 50-22, we won't see many better than that, and what an impact. Yeah, very happy with that. I'll ask you now, Keelan, about those kicks. Was that intentional, or was that just a kick and hope? Well, like I said to you off camera just now, you know, I was in the 5-metre channel and seen 3 big pooler blokes about to nail me into touch, so the kick was always the option. I knew it had to be a decent kick because they had a solid backfield all night and their kicking game was good, and once it took that first bounce and I seen it was bouncing towards the touchline, I had a sneaky feeling it was going to go out. Yeah, then you had to kind of calm yourself down for that penalty to win it. Last kick of the game, what was going through your head? As a kicker, I think, you know, you practice them situations all the time, and it's a credit to Gwilym, the captain, and the boys around me to trust me to take that kick. You know, we fought hard to come back to 24-all with nothing left on the clock, and we got the bonus point, so yeah, it was down to me to kick it over, so happy with the outcome. Yeah, happy days getting the win. And must be said, you said a couple of boys maybe not happy they weren't starting. Shea Smallman, must be said, came on as a wrecking ball as well to score a couple of tries. Yeah, I think, you know, we look for impact. You know, we call them energisers, and that's what they're there for. And you know, it's as I said, you know, it's just nice to see guys coming off the field. But the youngsters as well. The whole oldest player we had in the front row was George Merritt, who's celebrating his 22nd birthday today. Dylan James is 19 and Morgan James is 21. So, you know, that's credit to what we're trying to do as a club. We've embraced the SRC. We're trying to develop players and young players, and people like Gwilym and Keelan have come here to sort of express themselves and have moments like Keelan just did there. Phenomenal. Yeah, phenomenal night. Guys, thank you for your time. Still raining heavily. Enjoy tonight. Go and drive yourselves off. Thank you so much, guys. I know Morgan Lloyd is behind me somewhere here. Morgan, if I can bring you in. Thanks for your time. Cheers.
that's got to be a tough one to take, considering 19 points up at half-time. You scored a nice little try to begin with. Just tough conditions to control a game, I assume. Yeah, I think in the first half, I think we played the weather well in terms of not playing our own half. And then we meant to do the same in the second half, but I think, we just went away from it, I think, and then that's what let us down. And obviously we were so much ahead, we kind of took the foot off the gas, I think, and then they just built their way back in the game, and then last minute they won it. Yeah, I can see that you're hurting. Yeah. Pontypool don't lose here very often. You know, how much does it hurt? How much does it mean to the boys to that this place is a fortress? Yeah, obviously if you look at the record, we're quite good at winning at home, and we rarely lose here. So we've tried to build it like a fortress, not to lose at home. But when we do, I think we take it to heart really, because we're losing at home, and then obviously it's disappointing for the supporters as well. Yeah. Cheers, Morgan. Thank you for your time. Cheers, thank you. Anodd yn sôn i'r gêm, achos wnaethon ni treulio rhan fwyaf hanner amser yn canmol gêm cicio'r tîm cartre, ond hynny wedi newid yn gyfan gwbl, a Aberafan rheolodd y gêm cwarter o'r yna heb os, Kieran. Ie, dathon nhw'n ôl mewn i'r gêm. Newidon nhw'r ffordd o'n nhw'n mynd i ware, y gêm tactegol, y gêm cico na. Gathen nhw bach o tiriogaeth trwy hwnna, wedyn nhw'n glinigol yn yr ail ar ugen, war y tegin nhw, gathen nhw cyfle'r diwedd, wedyn i ennill y gêm, a na fel ath o momentum y gêm y diwedd, a reidodd e bant o Pontypool. A be ma'n ni'n gweud meddylfryd nhw nawr, hefyd yn dod i'r rwle, maen nhw'n gwybod mai dwywaith yn unig Pontypool di colli fan hyn yn oes y gyngor. Ie, mae'n hwb enfawr i nhw'n enwedig dod i rwle fel Pontypool ar o bant y fuddugoliaeth, a ddim just fuddugoliaeth, yn fuddugoliaeth yn y ffordd wnaethon nhw ennill yn y ffordd wnaethon nhw cael, ond Mae gêm hyn o jyst yn dangos bod rygbi yn bendant yn gêm o ddoi hanner. Aberafan dath allan y tîm gorau'r ail hanner ni yn y modd nath nhw rheoli'r gêm, newid pwynt ymosod, cici gwahanol, gwmwys y pethau nath Gwilym sôn am fan hyn gyda ni, ond fi credu yn y munud ola na Aberafan yn wir oedd yn heiddi y fuddugoliaeth. Wel dyna i chi pa mor wyntog mae hi fan hyn yn pŵl a hyn. Un o'r nosweithiau gweithawr o'n y modau. Dwi wedi bod yn rhan ohoni, ond dyma'r cais dath a fe yn gyfartal hyn o Kieran, a hwn falle newidodd momentum y gêm. Ie, fi'n credu nhw'n positif hefyd, y ffordd nhw'n moyn wario'r gêm, dadlwytho tu ôl y tacl fyna, cadw'r bêl yn fyw, a wedyn y doi nhw'r tu fewn gallu nhw'r ysgori, ond y mewn nhw'r sy'n cael y cais, a dath nhw'n bach o hwb mewn i'r gêm, a bach o sbardin nhw a adeilad nhw ar hwnna. Ie, 24 yr un yn mynd mewn i'r 8 munud ola. A dyma'r gic ola seliodd hi. Eithon nhw am y pus yn gynharach. A ti'n cwestiynu falle'r penderfyniad, oedd hwn bach yn hawsach, ond dal ddim yn hawdd, Sioned. Na, ddim yn hawdd o gwbl. Oedd y mantis gyda nhw fyna, ond i wir yn meddwl, o'n nhw'n mynd eto am y gornel, achos oedd y sgarmes ymwneud yn effeithiol iddyn nhw, ond mae Ciel yn cael yn amlwg yn hoff iawn o cael y pwysau i'r sgwydda fe, ond mae'n jyst yn dangos y ffydd hefyd sydd gyda'r tîm ynddo fe fel nath y sôn y diwedd y gêm, a dyw ddim yn cic hawdd o bell ffordd, ond mae fe'n un sy'n heiddiannol o fuddugoliaeth fyd. Jyst yn gweld, be fydd Hancock yn dweud? Bydd e'n siomedig, fi'n credu, dyn nhw wedi ennill y gêm na, oedd e'n 24-12 a rhyw 15 munud i fynd falle, a falle cael nhw lawr tymor bach, a falle dyn nhw wedi cael bach fwy o tiriogaeth a wario'r gêm yn ardal Aberafon, ond war y teg i Aberafon, dath nhw'n ôl mewn i'r gêm. Ie, fantastic. Right, wel cyfle chi cymryd anal dros y penwythnos, achos dim rygbi byw. Ond mae pêl-drod byw, sgorio 2 colwyn yn croesawu'r Bari, hynny ar y we am 5 o'r gloch. Dydd Sadwrn, ni chyfbwyntiau Super Rygbi Cymru ar YouTube i chi nos lun, cyn bod ni'n crynhoi'r cyfan nos Fawrth am 10 o'r gloch. Pob lwc i ti, Kieran, dros y mis nesaf. Siôn edrych yn fawr am damser di, a mi fyddwn ni nôl ar yr unfed ar 20 o Dachwedd wrth i gasnewydd croesawu Caerdydd. A gobeithio llws Sioned a Kieran, mi fyddwn ni'n dathlu buddigoliaeth i Gymru erbyn ni. Ond diolch am eich amser, welwn i chi'n fuan.